悉地吽，唵咕噜连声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 悉地吽，唵咕噜连阿弥陀佛，阿弥陀佛，大家 Amin Thovo. 早上好、午安和晚上好。 Selamat pagi, 我 selamat siang, 是莲 selamat 花大 malam 鹏讲师， semuanya. 是今天 Saya 的 adalah 课程的主持人。我来 Lianhua 自于瑞 Tapeng. 典修德雷藏寺。今天呢是 Saya berasal dari 2024 Swiss. Saya 年的 akan 7月 menjadi 19 pembawa 日星期五， acara 台湾 pada 时间 malam 晚 hari 上8 ini. 点。 Kelas akan 很高 dimulai 兴 tepat 今 pada 天能够 pukul 成为 7 malam 这 waktu 期课程 Indonesia 的主 Barat. 持人。真佛网络大学的第5门课生命礼仪的课程都是由3种语言来直播，大家可以在 Zoom 里 Pada 边选 kelas 择华语频 kuliah 道、 daring 英语 Cenbocong 频道 ini, 和 yaitu pada 印尼语 kelas 频道。在课程结束后， ritual 我们会 kehidupan 把 ini 课程的视 tetap 频 akan 发布 ada 于 YouTube 的真佛中全 interpreter 球 atau 网络教学 penerjemahan 与 melalui 3 研修频 bahasa 道 yaitu 里边， bahasa 大家可 Mandarin, 以在那里 bahasa 观看 Inggris, 往期 dan 所有 juga 课程直 bahasa 播， yang 都非 Indonesia. 常精彩。 那 Dan 今天的 juga 课程呢 live 是生命礼 dan 仪的 juga 第 Zoom 2 ini 章 juga 对 bersamaan 死亡的认知 akan 的第3节课， live 生 streaming 处中阴 melalui 的第2部分， Facebook dan juga 梦里中 YouTube. 阴及禅定 Pada 中阴。 malam hari 带我 ini, 们认识梦 topik 里 pada malam 中 hari 阴 ini 是什么样的 adalah 中阴， 以 mengenai 及 ritual 修持 kehidupan, 的意义。 yaitu pada 我们 bab 会在 2, 台湾时间的 bagian 晚 ketiga 上8 yaitu 点正式 Bardo 开始今 kelahiran. 天的授课。那今天 Bagian 的授课 2 老 yaitu 师 Bardo 是 mimpi 觉识 dan 渊博、 Bardo 非常 meditasi. 信施重法实修的是莲月金刚上师。在这节课开始之前， Pengajar 我 pada 们 kelas malam 很 hari 多 ini 的 adalah 同 Acarya 学 Shi Lian 学员 Yue 们都已 dari 经 Taiwan. 听到了莲月上师非常精彩的课程传授。那在今天开始课程之前呢， Kita 我们 sudah 先 pernah 稍微回 mengikuti 顾一 kelas yang 下 dibawakan 我们 oleh 上两 Acarya 节 Lian 课 Yue 的内 ini 容， yang 温故 begitu 而知新呐。在7月5号的时候，是莲月上 yang 师 begitu 为 sangat 我们 menarik 讲 yang 授 dibawakan 了 oleh 生 Acarya 命礼 Lian 仪 Yue. 的第1章4种中阴的生处中阴，把握暇满人生的修行，告诉我们信者与无信者死亡后的区别对待，还有如何看待意外死亡，比如车 Pada 祸、 minggu 自 lalu 杀、 kita 被杀、 membahas 捐 mengenai 赠器官 pelatihan diri 参与 menghargai 等， kehidupan, 还有 yaitu 讲到 bagaimana 救重 bagi 病者 orang 或者 yang 弥留 percaya 者 ataupun tidak 是 percaya 否 mengenai 还有抢 pandangan 救的意义。 pandangan dari 那 orang 在 yang 7月 percaya 12 ataupun 日 tidak 是 percaya 莲月 pada 上师 agama 讲授 dan 的 juga 对死亡的认知的第 mengenai 2节课，就是 kematian 灵魂 yang 真的存在吗？ diakibatkan oleh 灵魂 kecelakaan. 到底是什么？这个话题，让我们更加深入的了解了生命死亡后一生生这股能量场的存在的意义。了解一生生的力量以后，灵魂就会借用这个空间维度的机会，意念师尊、根本上师、持咒、见佛光，在这个机会里边得以救度。在上节课结束以后呢，在我们生命礼仪学员群组里边收到了好多学员的体会的分享。那其中呢，就有很多弘法人员还有学员，大家的分享呢非常有代表性。在这 Dan 里 juga 呢， pada 我这 kelas 边 minggu lalu membahas 先把 mengenai 分辨 apakah 及青 arwah 少年的 jiwa 分 bardo 享 itu 非 benar-benar 常的 ada. 还是 Dan 蛮有 minggu 意义。 lalu 我们在 sudah 课程 banyak 没有开始前， pertanyaan yang 跟大家呢去分享一 diberikan 下。 oleh para 他说 peserta 哈， yang 在课 mengikuti 堂 kelas 上 ini. 学到的中阴身既是灵魂，灵魂既是一生身，一生身 Dari 是 kita 意识产 pelajari 生的能 bardo 量场， adalah arwah 这也 dan 是一团 arwah 气。 adalah 当我 tubuh 们回向 pikiran. 给这团气一生身的时候，它也是可以收到的，也既是一团气，也有生命。要如何把这团气一生身提升到天上界、世生界？要如何帮他们回向，帮他们做功德，帮他们助念呢？莲月上师在课上做了详细的表述。以后无常来的时候，有谁可以逃出这轮回因果呢？帮助亡者就是帮助自己，利益众生就是利益自己，害众生就是害自己。师尊教的每一个法都非常的殊胜，
都可以让我们成就。 Acarya 无 Seni Yue 常 telah 随时都不到， menjelaskan 大家都准备 mengenai 好了吗？ bagaimana 会 cara 紧 kita 张吗？ menyalurkan 会恐 jasa 惧吗？ bagi 来的曾 arwah-arwah 经 atau 出面 bardo 都是 agar 为了 dapat 帮 terlahir 助。 di alam yang 看到 lebih 亡 baik 者往生 lagi. 的时候，亡者 Dan 发自 dengan 内心的 ajaran dari 有着 Maha 无 Mula 常的意， Carya 我们也不 sangat 知道 membantu 几时轮到 bagi 我们。 semua insan. 无常来的时候根本没有逃，也没有时间去争这争那，或者贪这个贪那个，无法放下。贪嗔痴慢还有时间吗？时间不够了，重点是我的自我意识的时候，需要赶快的进行修行，在自己能够把握自己的意识的时候，去修法，去诵经、持咒。无常不等人，需要自己做准备。 Dan kita pada kehidupan 那灵 ini 魂呢，是这个 harus 身体 menghargai 是一 waktu 生身，一 kita 生身也是有 untuk 可能的 melatih 哈。 diri 知咒， berbawana. 观想世 Dikarenakan 尊、佛菩萨的光 kematian 来 kita 加持 tidak 我 ada 们， yang tahu kapan 有 kematian 经 kita 咒及 akan 佛菩萨、 datang. 师尊的加持，可以 Sehingga 改变 kita 我们的能量 harus 场。以 benar-benar 师尊 menghargai 亲 waktu 送的 kita 经咒、 untuk 修 melatih 法、 diri 报 di 名参 kehidupan 加 ini. 师尊的同修、师尊的法会都非常重要，都有师尊的加持力。师尊讲，将来大家都可以往生摩诃双莲池，祝大家早日修行成就，证得佛果。阿弥陀佛。那以上呢是温助教的一段感悟分享。以后呢，欢迎更多参加学习的学员们都能够积极的留言，留下您对此次课程的感悟及宝贵的经验。那今天呢，我们非常的有幸哈，继续有 Apabila 请 Anda 释莲月 memiliki 金刚上 pemikiran 师 ataupun 来给 memiliki 我们授课。 kesimpulan pendapat melalui 那还有 kelas 几 ini, 分钟的时 boleh 间， Anda 大家 berikan 呢，请 pendapat 把你 Anda 的链 dan 接 apa 哈， yang 把这 Anda 次课 dapatkan 程的 dari 链接 kelas 发给 pada 你的好朋友们、 kelas 你的同 spiritual 门， kehidupan ini. 还有 Boleh 你认 kita 为比较 sharing 重要 kepada 的家 semuanya. 人，也请他们能够一起来学习今天这堂课程。那今天的课程呢，非常的重要哈，它把我们从生命中音进入到梦里的中音及禅定的中音。那这一些呢，都是我们修行者 Kelas 应 pada 该 malam hari 了 ini 解 akan 的。 membahas mengenai bardo 那 dan 时间呢， kelahiran, 还有几 yaitu 分钟时间， mencakup 请大家 bardo 尽快 mimpi 的 serta 把这 bardo 个 dalam 链接， meditasi. 我们课程链接分享给您的家人、朋友、同门、同事、同学啊，还有你认为比较关 Kami 心 sangat 的好朋 mempersilahkan 友们， kepada para 请他们 umat-umat 都能 semuanya 够来 boleh 参加 untuk 我们的 sharing 学习， 因 link 为 Zoom 每一次学 ini 习 untuk saling 都是 berbagi 我们 agar 能 kita 够 dapat 提升。 saling 知 belajar. 识，知识这个东西啊，在我们学的时候可能不认为很重要，当我们用的时候发现真的是不足。你看我们在听莲月上师给我们讲课的时候，他真是娓娓道来，侃侃而谈，同时呢又把自己的经验无私的分享给大家，这都是在他的整个弘法历程、修行过程中所体悟到的，这就是知识。所以我们在接受善知识给我们传递的知识的时候，我们要用心，我们同时 Cara 呢把我们的 Aslinya 爱 dengan 分享出 pengetahuan 去， yang begitu 让更 banyak 多的人来 serta 参 dari 加我 pengalaman-pengalaman 们的 hidup 分 yang 享。 telah beliau 非常高 lewati, 兴哈，大家 beliau 能够来到今天的 sharing 空 atau 中课 membagikan 堂 kepada kita 来听我们的 semua 课程。那还有几分钟时 tentang 间，也就是前段时 pengetahuan-pengetahuan 间 atau 晚上8点钟 pengalaman-pengalaman yang beliau 开始 miliki 今天晚 dan 上的课 dibagikan 程。 kepada kita semua agar kita 在课 semua 程结 dapat 束的时候呢， pengetahuan 还会 kita 对 semakin 上一节 meningkat. 课和这节课一些部分学员留下的一些问题，我们呢会请莲月 Dan 上 di 师 akhir kelas ini 做集中的解 kita 答。 akan sama, 课程时 yaitu 间 akan 是 menjawab 1个半小时， pertanyaan-pertanyaan yang diberikan 那后 oleh 边的 para 时间呢，请 peserta 大家把握好。希望大家呢做好笔 peserta 记， yang telah 然后呢准备 diberikan 好你 pada 和 dari 你 minggu-minggu 的个别 sebelumnya 学员呢，请大 dan 家 nanti 准备 akan 好 dijawab 很 oleh 多 Acarya 很 Shi 多 Lianue. 知识点哈，是要记录下来的。也许我们听过去呢，觉得挺有道理的，可是我们回过来想一想，发现好像没有记住很多啊，请我们自己呢做好这样的准备，把笔和纸准备好，好记到我们的大脑里。每一次课程传 Mari 递 kita 都是有 mempersiapkan 我们 diri, 莲 boleh 月 kita 上师的加持。 mempersiapkan 我们非常感 pena 恩 ataupun 莲月上 kertas 师 untuk mungkin 在 mengisi, untuk 每一节课 menulis 程中给我们的加 inti-inti 持，让 yang 我们 nanti 收课 akan 老师 disampaikan 和 pada 我们 saat 的学 kelas. 员们都能够从中获得知识。好，还有1分钟时间，我们今天的课程就要开始了， Sebentar lagi 请大家 waktu 准备 akan 好。 menunjukkan pukul 8. Mari kita bersiap. 还要特别提醒啊，希望大家呢每次收听课以后啊，在做笔记的同时呢，也要做一个思考。
我觉得这也是一个作业，也就是你要去想今天这个课程里学到了什么，然后呢，写一篇短文，100字、200字、300字或者1000字的短文都非常好。写完以后呢，你可以分享到我们的群里啊，我们有一个群嘛。那如果你没在里边的话，你也可以把它分享到你所在的一些学 Saya 习 rasa 群， selain 或 kita 者 melakukan 是 同修群。 我 menulis 觉得 inti 用这 ataupun 个话题 menulis 就 record, 深入说 namun 明 kita pun 我们 dapat 课程 kembali berpikir 好 dan 吗？ kemudian 希 kita 望大家能 menuangkannya 够 dalam 做好 tulisan. 这样的准备哈。好了，时间来 Baiklah, 到 marilah 了 kita 8点钟，今 bersiap. 天的 Waktu 课 sudah 程正式 menunjukkan 开始了。 kelas pada hari ini akan dimulai. 好，我们先做根本传承的加持的观想。我们大众手结莲花， Marilah 诚挚的 kita 心定， membentuk Pondra Padma 观 Kumara, 想真佛中根本传承。 bervisualisasi 南无大日如来， silsilah mula Chen Gojong, Namo 南 Ero 无 Chana 阿弥 Buddha, 陀佛， Namo 南无 Locani 莲花 Buddha, 童子， Namo 南无莲 Amitabha 生 Buddha, 活佛。 Namo Padma Kumara, 祈请 Namo 根本传承 Mahamulacharya 上师 Liensen, 圣尊莲 mohon 心佛 adistana 慈 dari 悲 Mahamulacharya 光明加持。 berkenan 持 memberikan 诵 cahaya 根本上 adisana, 师心咒短咒7 menjapa 遍， mantra 10咒。 Maha Guru sebanyak 7 Om kali. Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Siti Hom, Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Hom, Siti Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Siti Hom, Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Siti Hom, Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Hom, Siti Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Hom, Siti Hom, Om Guru Om Lien Guru Shen Liensen Siti Hom。 Siti Hom. 我们用虔敬的心来欢迎今天的授课导师是莲月金刚上 Mari 师， kita 还 sambut 有会长莲花 pembawa 成 kelas 佛 pada 法 hari ini 师， yaitu adalah 教育处处 acara 长 Si 仁 Lian 德 Yu, 上师， Ketua 公关 True 处 Buddha 处长 Foundation, 嘉上 Ketua 师， Divisi 显辉上 Pendidikan, 师，各位 Ketua 上师、 Divisi 教授师、 Humas, 法师、讲师、助 para 教、徒 acarya, 众、 dharmacarya, 还 para 有 Facebook 线 biksu, 上的 para 学员们，大 pandita, 家 dan 早晨好、 para 下午 peserta 好、 yang 晚上 mengikuti 好， melalui 有时 Zoom 早 ataupun 教。 melalui live ini. 现在我们用热烈的掌 Selamat 声和鲜 pagi, 花来 selamat 邀 siang, 请 selamat malam 是莲月 semuanya. 金刚上师闪亮登场，为我们讲 Mari 授 kita sambut acarya Si Lian Yu. 佛大学的第5门课。啊，对，我们这堂课的内容题目叫对死亡的认知的 Materi 第3 kelas 节 hari 课， ini 生 adalah 命中音的 pengetahuan 第 tentang 2部分， kematian, yaitu 梦 bardo 中 kelahiran, 及禅定 bardo 中音， mimpi, 带我们 dan 认识 bardo 梦 dalam 里中音及禅定 meditasi. 中音及修持的意义。有请是莲月上师授 Mari 课。 kita sambut acarya Si Lian Yu. 麦阿弥陀佛啊，我们 Amitofo, 一心顶礼我们 marilah 最尊 kita 贵、 dengan 最 setulus 敬 hati 爱的根本上 sembah 师 puja kepada 世 Maha 尊 Mula 莲 Carya 生活 Liensen. 佛，一心顶礼密教 Mari 祖师 kita 南 sembah 无 puja 莲花 kepada 生大师 Guru Silsilah 南无 Tantrayana, 坛城三宝， Namo Padma Sambhava, 祈请 Yang 加 Arya 持 Triratna, 我 memohon 无上智 adistana 慧的法流灌顶， dengan 让 Abhiseka 尊 Arus 贵的 Dharma 教法 agar 绵绵 ajaran yang 化 maha mulia ini 化为甘露， dapat 充 menjadi 满着我 amarta 们的全身。 yang memenuhi seluruh tubuh 我们 kita. 不是用耳朵来倾听教法， Tidak 我 hanya 们是 mendengar 用 melalui 心 telinga, 来领 namun 受这无上 juga 尊 melalui 贵 hati 的 ini 智慧 kita 甘露， menerima amarta 充 prajna 满 ini. 在我们的心事之中，让我们升起从内心最真诚的顶礼，感 Mari 恩 kita dari 生命 hati 感恩 kita, dari sepenuh hati kita, sembah sujud 我 dan 们 terus 敬爱的 bersyukur. 会长莲花城主 Yang 上师， terhormat 敬爱的 Ketua True Buddha Foundation, 教育处 Acarya 长 Lien 联合 Hua 上 Chen 师、 Zub, 公关处 Ketua 长 Divisi 雅 Pendidikan, 上师、莲妃 Ketua 上师 Divisi 以 Humas, 及 Acarya 所有 Si 的 Lien 授 Fei, 师、教 dan 授师、 para 法 acarya, 师、 dharmacarya, 讲 para 师、 biksu, 助教 para 以及 pandita, 各位学员， dan 大家好，大 para 家 peserta 吉祥， pendidikan. 阿弥陀佛。那 S- 么我们今 Manggala 天 Namo 呢，进 Amitabha. 入这 Pada 个 hari 第 ini 3堂 kita 课程。那 masuk ke, 么我们在 ke 每 kelas yang 次 ketiga. 啊，我们在讲临终关怀课程的时候，我 Setiap 一定 kali 会 saya 不 membawakan 断的去 kelas 重 curah 复 kasih 的 jelang wafat, 啊，我们要 saya 认 terus 知，既 mengulang-mengulang. 然我们对死亡啊要有一个正确的认知， Saya 那 terus 么对 mengulangi, 死 yaitu 亡 kita 正 harus 确的 memiliki 认 pandangan 知 yang 是什 benar, 么呢？ memiliki 对死 pandangan yang 亡 benar 正确 terhadap 的认 kematian. 知，就是让我们
在这一世能够好好的活着， agar 而 kita di 我 kehidupan 们 ini 活着 dapat hidup 不是 dengan baik. 活在我们每天好像打开眼睛醒来啊， Tidak 晚 hanya 上 hidup 睡 seperti 觉 kita 就睡 bangun 着 dari 了， terbangun dari 不是 tidur 活在这样的一个 dan 平 kemudian tidur 凡的 kembali. 生命当 Tidak 中， hanya hidup 我 yang 们 seperti 每 yang 天活 berulang-ulang. 着，要活在 Hidup 一个 kita 非 setiap 常 hari 非常充满着这个 mesti 对 penuh 生 dengan 命认知的智慧当中，尤 dengan 其呢，我们 prajna 归了我们最尊贵的 prajna 本 mengetahui 上 kehidupan 神， kita nih. 那么我们这一世活着就格外特别有意义了。所以， Dan 我 juga 们 ditambah 对 dengan 死 ajaran 亡 Maha 的 Guru, 认 maka 知 kehidupan kita 清 ini 楚了 semakin 之后， bermakna. 那么我们 Setelah 对于 kita 这一世的 mengetahui 生命 makna dari 我们 kematian, 如何的活着，那么 maka 我 kita 们 akan 就 tahu 会 bagaimana 更加 kita 更 harus 加 hidup. 的明 Maka 白了。 kita akan 这个就是 semakin 我们 mengerti 在分享临终关怀最重要的意义了。 tentang makna hidup. 那么 Mak 我们 ini 讲到 adalah 临终 makna 关怀， inti 讲到 dari 中 curah kasih 阴 Jerang 文教的 wafat. 度法。这个中阴，我们知道是什么呢？ Kita tahu bardo itu 是 apa? 一生生，对不对？ Bardo adalah 一 tubuh 生生 pikiran. 又是什么呢？ Apa itu 我 tubuh 们意 pikiran? 念的， Yaitu adalah 对，意念的一股能量场，一股非常 spirit 微细 dari 的 kesadaran atau pikiran 意念的 yang 一股能 sangat 量场， bersifat sangat 这个要 halus. 永远记在我们的心事之中。 Kita 所以 harus 中 selalu 阴 ingat ini dalam hati kita. 文 Sehingga 教，文教是什么？ bardo 听 dan 闻 wensiao yaitu adalah 最珍 mendengar 贵的教法。好， mendengar 我 ajaran 们 yang 的 paling 这 mulia. 种活着的此刻，我们明白了这珍贵的教法， Dan dalam kehidupan ini kita 讲，然 mengerti 后呢， ajaran yang sangat mulia ini, 得度。所以 maka 中 kita 阴 akan 文 mendapat 教的度 penyelamatan. 法， Sehingga 不是我们 penyelamatan 在做临 bardo 终 dengan 关怀的想 pendengaran 法而已，不是的， tidak 是 hanya 我们 yaitu 用 tidak 这一 hanya 世的生命， ritual 文 dalam 教能够 ritual 透 jelang 过 kasih 我们的 jelang 了 wafat. 解，然后 Namun 好 adalah 好的实修， kita harus 能够 mengerti, 好好的 kita 体 harus 会。 mengerti, kita 所 harus 以呢， berbawana 生 atau 处中 melatih 阴 diri dengan 在 dengan baik. 4个中阴里面 Sehingga 呢， bardo 其 kelahiran 实 dalam 是 dari 我们 empat 这 bardo 一 ini 世非常 adalah 重要的一环。所以呢，让 bardo 我 yang 们再回 paling 顾 penting. 我们 Mari 四 kita 种中阴，四种中 kembali 阴呢 mengingat 是 empat jenis 环 bardo. 环相扣的，也就是 Keempat 这 jenis 环 bardo 环 ini 相扣的 saling 四种中阴呢，让 berkesinambungan, 生 saling 命呢 berkeikatan. 永远不停止的流转，永远不停 Karena 止 kan 的流 kehidupan 转， ini 永远不停止。 terus berputar. 那么我们再看四种中阴，第一个是什 Mari 么 kita 中 ingat 阴呢？ apa empat jenis bardo itu? 生处中阴。 Yang 生 pertama 处 adalah bardo 中阴 kelahiran. 从哪里 Bardo 开 kelahiran 始呢？ berasal 难道 dari 一个生 mana? 命生下来才 Apakah 是 dari kehidupan 生处 terlahir? 中阴吗？ Apakah itu baru dimaksud sebagai bardo 不 kelahiran? 是吧？其实， Bukan. 在我 Namun 们的父亲、母亲的 dari 名的 ayah 结 dan 合，成为 ibu 一个 yaitu 受精卵开始， titik 生 cahaya 处 dari 中阴就开始。 ayah dan 好， ibu 我们今 kita 天的 menyatu, PPT itulah 啊， satu 有 kehidupan 没有看 terbentuk 到？ dan 不知道 mulai. 大家有没有看到？在第一张图，这个是很重要的四个中阴。生处中阴，我们今天要讲的这个阶段，就是从我们 Kita 的这 akan 个 membahas 啊 proses 父 bardo 母亲的 kelahiran, 明点一结 yaitu 合起来，成为受精 dari 卵。 cahaya, 在生 titik 处 cahaya 就 dari 开 ayah 始 dan ibu 了。 kita menyatu, 那么 maka itu 这 bardo 个点 kelahiran 呢， sudah 多么的 terbentuk. 重要，因为 Sehingga 我 titik 们 ini 在 begitu 生 penting. 处中阴 Karena dalam 过 bardo 了这 kelahiran, 一生之后，哈， setelah 这 kita 个我 melewati 们 satu 会 kehidupan ini, 进入下一个中阴， maka 叫做 kita akan masuki 临终中 bardo 阴。 yang 这 tahap 个我 bardo 们的 selanjutnya yaitu PPT bardo 可不可以 kematian. 啊，这个播上来，让大家看到这个图。 Mari kita simak PowerPoint.
大家看图哈，会更加的清楚。来，我们看 Dengan 到 kita 这个 melihat gambar ini, 生 kita akan 处 menjadi 中 semakin jelas. 音，有没有 Kita 看 lihat 到？ Seng 这 Chu 个 Chong 起 Yin 点就 Bardo 是我 Kelahiran. 刚刚讲的父母亲的名点 Dari yang saya 结 bilang 合 yaitu 受 Seng Chu 精 Chong Yin 卵， Bardo Kelahiran 这 itu 个 berasal 当下 dari 就开始 titik 了。 cahaya dari ayah dan 然 ibu 后 kita yang 呢， menyatu 我们 dan 经 memasuki 过了 rahim, 我 maka 们 itu 的 adalah 一生。 terbentuknya 那 Bardo 我们 Kelahiran. 生命要往生的前后，我们看到哪一个中音啊？ Dan sebelum dan sesudah kita akan 临 mengalami 终 kematian, 中 maka 音，对的，临终中音。大家有没有看到 itu 临终中 disebut 音它有一个 sebagai 界 bardo 限， apa? 在临终 Yaitu 中音 bardo 的中 kematian. 间有一条 Kita bisa 线，对 lihat 不对？ di 那条 bagian 线叫 lincong 做 Chongyin 死 yang berada 亡 bagian 之线， kanan, itu 也 ada 就是 garis tengah 临 yaitu 终中 artinya 音， kematian. 不是死了才是临终中音。 Karena 在 bardo 这 kematian 一 bukan 条 berarti 死 setelah kita 亡之线 meninggal, 之 maka itu baru 前， disebut sebagai bardo 已 kematian. 经进入了临终中音。 Namun 这个就是 adalah 下一堂课啊，内分解。我们临终 tahap 中音分为两 sebelum 个 dan 分 sesudah 解， meninggal itu 在 sudah 我 disebut 们 sebagai 死 bardo 亡 kematian. 的这一条线，这个死亡是什么？肉体的死亡，是医 Kematian yang 生 dimaksud 判 adalah 定这个 tubuh 临 kita yang 终 sudah 者 mati, yaitu 死 adalah 亡 ketika 的这 dokter 一条 telah 线 menyatakan 啊。 kematian. 但是呢，不是从死 Mak- 亡才进 Kematian 入 dari 临 tubuh 终 ini 中 maka 音， disebut sebagai 在死 kematian. 亡之 Namun ini 前， 我 bukan 们 hanya 已经 tidak 进 bisa 入到 disebut sebagai 临 bardo 终 kematian. 中音的一个开始分解的阶段了，生命开始要分解的、要消散的阶段了。这一阶段叫做外分解啊。那么我们看到死亡这一条啊生命线的底下，还有一段的临终中音，叫做什么？对，内分解。 Pada bardo kematian terhadap 内 penguraian 分解 eksternal 一 dan 开始， penguraian 外分 internal. 解地水火风， Penguraian 分解的 eksternal 元素 yaitu dari 分解之后， penguraian 才 dari 会出 5 现 elemen 红白 dan 菩 setelah 提的分解， penguraian 才 dari 会 5 elemen ini 看到 akan 我 menjadi 们心里 penguraian 的 dari 黑 bodi 明 putih 点。 dan 所以这 bodi 个 merah. 红白菩提也要分解的，所以这就 Bodi 是我 merah 们 dan 生 bodi 处 putih 中 ini 音 juga akan 为 terurai. 什么从父母的名点结合 Kenapa 成 dari 受精卵 kedua 这一点开始， dari 就进 kedua 入 titik cahaya 生 dari ayah 处 dan 中 ibu 音 kita 了啊，就这一生就开始了。开始了之后呢，啊，我们 menyatu 生 dan 命就 menjadi 慢 bardo 慢的 kelahiran 形成，形成到我们 dan 临终 perlahan 中音的时候， kehidupan akan terbentuk 我们的这种生命的物质现象会慢慢的分解，叫做外分解。而到 dan 了 perlahan 我 tubuh 们 kita 父 akan 母亲 terurai 的 sehingga 名点 menjadi namanya 升 penguraian 起分 eksternal. 解之后，我们心室的明点、黑明点会升起。这个就是我们每一位众生呢，都圆满具足的佛性。这个时候会显现，这个进入内分解的第一个阶段，会这么珍贵的显现我们每一位圆满的佛性，然后再进入内分解的阶段。这个阶段 Pada 呢， saat 啊， memasuki tahap penguraian 灵 internal, 魂还在肉体里面，所以当灵 arwah 魂 tetap 还在 berada di 肉 dalam 体里 tubuh. 面的时候， Ketika 那 arwah 么 tetap berada 我 di dalam 们 tubuh, 要抚慰的 maka 就是这个慌乱不安的灵魂。所以临终 arwah 中音 kita 呢， menjadi 是 arwah 一 yang 个 tidak tenang 往 dan 生 bimbang. 者虽然往生了，但是 Jadi 他 bardo 的灵 kematian 魂 adalah 还在 meskipun 肉 tubuh 体里 tetap 面，还 telah 没有离开 mati, 肉体的阶段。 namun 这 arwah 种阶 belum 段 sepenuhnya 称为 meninggalkan 临 tubuh 终 ini. 中音。 Sehingga 那 pada 临 tahap 终 ini 中 ada 音这个 disebut 阶 sebagai 段 bardo 呢，是 kematian. 有非常非常多的 Pada 机 tahap bardo 会 kematian ini 可以 terdapat 让 banyak 我们 kesempatan 去对这位往生者行最珍贵的刑法。那么 kita 在这 dapat 一段 melakukan 的 hal 刑 yang 法 sangat 当中呢， mulia 对 bagi 于往生者是 bagi 非常非 orang 常 yang 好 meninggal 的， ini. 非常非常重 Sehingga 要。 pada 那么 proses 这 pada 一 tahap 段 ini 的 adalah 刑法呢， tahap 我 yang 们 sangat 称之 penting. 为中阴文教得度 Sehingga 法 pada 的 tahap kita 黄 membantu 金 orang 大 meninggal ini, 小 maka 事。 kita sebut 啊， sebagai 所以呢， met- 我们 metode atau 啊， ritual 这个
在一位病人 pendengaran 往生之 penyelamatan 后， Bardo 我们 dan 立刻 8 jam mulia. 能够在他的身边为他施行 Sehingga 中英文教的 lebih 度 baik 法， yaitu 给他 adalah 做 kita berada di 黄金 samping, 8小时 berada 的 di 行道。 sekitarnya, dan kita 这个 melakukan 是 8 jam 在做 mulia. 临终关怀 Ritual 8 jam 很 mulia. 重要的一个部分，很重 Ini 要的 adalah 一个 salah 部分。 satu hal yang 那 paling 么 penting dalam 当这个 ritual 灵 curah 魂 kasih 呢， jelang wafat. 慢 Dan 慢的 ketika arwah 从一 ini 个往生者的肉体 perlahan 慢 meninggalkan 慢的 tubuh yang 要 telah 离 mati ini, 开了，要离开肉体了，终于在经过重重的险境跟幻象之后，离 setelah 开了肉 melalui 体。 berbagai 这个时 jenis-jenis 候呢， cobaan 中阴 dan 就是中阴 jebakan, 了， maka 而 tubuh 肉体 ini, 呢，就是 arwah keluar dari tubuh, 躯壳了。 maka 这时 sepenuhnya 候 telah menjadi 在这 bardo 个 sejati 过 dan 程 tubuh 当 ini 中 hanyalah 进入 sebagai 了 cangkang. 第三个状态，就 Dan 叫 ini 做 akan masuki 实 tahap 相 ketiga, 中阴。 yaitu 棒，大家 disebut 明白 sebagai bardo 这个实 sejati. 相中阴呢，就是 Bardo 存在 sejati 一 adalah 个非常 sepenuhnya 真实的一个能量场的状态，这样明白吗？ sepenuhnya 因 satu 为中 energi. 阴就是一生生，就是意 Karena 念 kan 所 bardo 形成 adalah 的一股 tubuh 能 pikiran 量场。 yang 所以 merupakan 呢，这 energi 个中阴呢，这个 yang 灵 berasal 魂 dari 呢， kesadaran 就 dan 已经没 pikiran. 有肉体可以依附了， Sehingga 离开 bardo 了肉 sejati 体 ini 再也进 dikarenakan 不去 sudah 了。 tidak 所 memiliki 以它 tubuh ini, 存 sudah 在 lepas 着 dari tubuh 就是一 ini, 个 dan 能 tubuh ini 量 hanyalah 场的 cangkang. 状 Sehingga 态。 bardo 那 sejati 在这 ini 个能量场呢， adalah 我们 suatu 大 energi 概 yang 说 berada. 7749天，这概说啦，7749天。 Dan 那么 bardo 这个 sejati ini akan 阶段呢， melalui tahap 称 yaitu 为 proses 这 49 个 hari. 实相中阴，它又有一个名称叫做法性的光明中阴，法性的 Bardo 光 sejati 明 ini 中阴。 juga disebut 所以 sebagai 呢，在 bardo 这一段的一个过程当 bardo 中， cahaya 慢 dharma. 慢的这个 Sehingga bardo 一个阶段一个阶段小阶段的死亡小死，会经过7个小阶段 sejati 的 ini 死亡。 akan 7个 melalui 小阶段的死亡 kematian-kematian kecil, 睡睡醒醒之间呐，睡 yaitu 睡醒 seperti 醒 bangun 之间 dan 7个小阶 tertidur. 段的死亡，这个实相中阴的阶段 Ini adalah 慢慢地 proses 要结 yang 束 akan dialami oleh 它这 bardo 股能 sejati, 量场还是能量场哦， yaitu 这个过程 mengalami 透过我 kematian 们 kecil. 的一些修法回向助念，就是从临终中阴的能量场，从实相中阴的能量场，一直不断的加持着回向着这个我们往生者的这一股能量，达到一个更好的一个能量场。那么未来在投生中阴的时候，就进入跟他同频的能量场。 这样 Sehingga 大家 dengan kita melakukan 所以 pelimpahan 呢， jasa 我们 kepada 在这个 kepada 7749 orang 天的 meninggal 这个 ini, 阶段 maka 呢， bardo 是 ini 我们 akan 状 berada di 态 dalam 各 tempat yang 个 semakin 道场 akan memiliki 都 energi yang 或许 semakin baik 都 dan 在 akan bermanfaat 是 bagi 我们 bardo 服务的叫做 inkarnasi, 白 bardo 世诵 inkarnasi. 经。那么这个过程呢，在白世诵经里面，我们怎么样为这 Dalam 个 ritual kedukaan, 往生者来做回向这个是很重要的一环。所以呢，我们看到 bagaimana 这 cara 4 kita 种中 melakukan 其实是 pelimpahan 环 jasa 环 kepada yang 相扣。 mendiang adalah 那 hal 么 yang 从我 sangat 们的父 penting. 母亲的名点开始，然后一直结 Semenjak 合到 dari 我们这个 bardo 生 kelahiran, 命到结束。 bardo kelahiran yang terbentuk dari ayah dan ibu kita, 还有这么多这个我们借来的地水火风，从宇宙借来的地水 hingga 火风的缘分， mencapai 我们 bardo 最后 kematian, 还要还归于我们的宇宙虚空。 kita 这 akan 个是 melewati 一个 bardo akan 非常 melewati 非常 banyak 有趣的，但是我们的 penguraian 中 baik 阴的 5 这 elemen 个一生生呢， dan 是一世 kemudian 一世 terakhir 的 akan keluar dari tubuh. 老死出生，老死出生，老死出生，一直不断的在循环。曾经呢，有一次我在这个澳洲弘法的时候，那么 Dulu saya 在 pernah 也 di 是在 satu 讲 kali 临 di 终关怀的 Australia, 课程
Nah, saya mau 然 juga 后 membahas 在墨尔 mengenai 本呢，这个灵 curah 感方面的 kasih 课程有menjelang 10 wafat 次 di 的澳洲 Melbourne. 当地的同门。那么后来呢，课程结束之后，当然他们是 Setelah 透过翻 kelasnya 译 telah 来聆 ini 听 selesai, 课程。 mereka tentu 结果呢， dengan 课程 mendengarkan 结束之后，他们就 penerjemahan 问我一个问 mendengar 题， kelas saya ini. 问我 Kemudian mereka menaikkan saya 他说 satu pertanyaan, 李月上 yaitu 师，你 saya 看 Yue, 过六道轮回吗？ apakah Anda pernah melihat 6 alam 其 kehidupan 实 atau sejati? Saya sendiri jawab 我 tidak 们 pernah. 从另外一个角 Sebenarnya 度来讲，我们看到了 dari 娑婆世间的一切， dari 都 pandangan 是 yang lain kita lihat 六 dunia 道 sah 显 ini. 现。但是我知道他要问我什么， Dunia 我就跟他说， sah 我 ini 没有 memang 看过。 ada 6 alam kehidupan. Namun saya 他 jawab 就对 kepadanya, saya tidak pernah melihat. 既然上师没有看过六道轮回， Kalau 那 begitu, 你 karena 怎 Sang Sir tidak 么 pernah melihat, 相信 bagaimana 六 Anda 道 percaya 轮回呢？如果今天 tentang 我问大 keberadaan 家 6 这个 alam 问题， kehidupan? 然后大家怎么回答呢？ Jika 我们 kalian semua 现场在 diberikan 线的 pertanyaan 所 ini, 有同门，或许 bagaimana kalian akan 大 menjawabnya? 家都没有亲眼见到六 Mungkin 道 saja 的这种种种的景象， kita 那么 sendiri tidak bisa 大 melihat 家为什 6 么 alam kehidupan 愿 ini 意 secara 相 langsung. 信 Namun 有 mengapa 六道 kita 轮回 semua 这件事情？ dapat percaya adanya 6 alam 所以 kehidupan 我 ini? 就跟他讲啊，因为东 Sehingga 方 saya 跟 menjawab 西 kepadanya, 方这 dikarenakan 种 budaya 思 dari 维啊是不一 timur, 样的。 pandangan 所以 dari 呢， orang barat 我 dan 就跟 timur 他 itu 讲， berbeda. Sehingga saya menjawab, 第一个我还是讲中 yang 医 pertama, 就是一股能量。我 Bardo 说 adalah suatu 菩 energi. 萨非 Para 常 Buddha 智慧 Bodhisattva 的，把 sangat 我们这个宇宙 memiliki 法界 prajna. 分为10个能量场的空间，分为10个能量场的空间。 Di 这个 angkasa 10 ini 个能量场的 berbagi 空 menjadi 间， 10 我们就把 tahapan 每一 energi. 个空间都 Sehingga 给它一个名字，名字哦， pada 10 这 tahapan 个 ini, 名字叫什么呢？ 10 这个 ruang 空 tahapan 间的 ini 能量场叫地 masing-masing 狱道， diberikan 这个 nama. 是名字。这个空间的能量场叫恶鬼道，给它一个名字。 Satu 这个 satu 空间的 ruang 能量场叫做 ini 畜 disebut 生道， sebagai neraka. 而我 Kemudian 们存在 ada 这个 alam 地 setan 狱的 kelaparan, 空间的 ada 能量 alam 场， hewan. 我们 Sehingga 给 dan 它一个 kita 名字叫人道。我们说你我 dan 都是人， ruang 这个是 kita 人 hidup 数。 ini adalah 我们有 ruang 阿修罗道、 tahapan 天 manusia. 道， Kemudian 有 ada alam 四圣 asura, 界、 ada alam 声 dewa, 闻、缘 4 alam 觉、菩 arahat. 萨、佛，这个10个初分嘛，初分10个不同 Alam 层 ini 次的 terbagi 能量 menjadi 场。 10那么在这个10个不同层次的 10能量场 tahapan 的 yang 空 berbeda 间，我 dan 们 memiliki 现在 energi 只 yang 不过 berbeda. 调频到人道而已。 Dan 但 seperti 是 kita, mungkin 中 kita 医 seperti hanya 是一股能量， menyeimbangkan energi kita sehingga menjadi 是 manusia. 意 Dan 念 Bardo 所 adalah 是意 satu 念所 energi, 形成的一股 yaitu 能 tubuh 量场。 kesadaran. 我们今天 Dan 在 juga 这个 suatu 能量场里 energi. 面进入到这个能量场，我们给它一个名字叫人道。但是每一个 Dan 能 kita 量场 sendiri adalah 都有它不 Bardo 同 yang telah 的 memasuki 特 pada 性。 ruang tahapan 我之前 energi 在 ini 这 yang 场 disebut 课 sebagai 讲过， manusia. 在高维度的能量场，它是非常广大、非常光明、非常 Dan saya 安 pernah 定、 bilang, 非常 di ruang 喜 tahapan 乐。 energi yang lebih tinggi adalah 亮光嘛，越高层 tempat 次 yang 能 penuh 量场的特性， dipenuhi 大 oleh 概就是 cahaya 这样的特性，只是不同维度的 yang 能量场， penuh 它 dengan 展现的 mahasuka. 特性，啊，会有不同而已。 Dengan tahapan 那么 energi yang 我们 berbeda 低层 akan 次的能量场，前面加一个不就好了。 akan 广大 memunculkan 就是很狭隘、很狭隘、很 berbagai 狭隘， fenomena yang 啊，不 berbeda. 清净，因为它没有明光，啊，光明。所以呢，这个能量场是不安定的，是非常非常啊，这种起伏不定的一个能量。我们每天我们都有不同的能量场哦。 Kita 有时候 sendiri 我们觉得 memiliki 非常的快乐， energi yang berbeda. 有时候非常的沮丧。当我们在快乐与沮丧的时候， Seperti 我们能 kita 量是不 kadang 同的。 memiliki rasa senang ataupun 所以 rasa yang 呢， sedih. 我们今天
称为人，有这个肉身，所 Sehingga 以 kita pada dasarnya 能量 sebagai 是 manusia 在我们的 memiliki tubuh ini. 身体里面，所 Sehingga 以 energi 我 ini 看 berada 到 di dalam 彼 tubuh 此的能 dalam 量，只看 tubuh 得到 kita 我 ini. 们的外表。你叫 Dan Linda， kita 你 sendiri 看 tidak 到 dapat 这个叫做 memiliki 名字， melihat 没 energi 有 dalam 到 diri kita. 跟 Kita hanya 色 dapat 法 melihat 界， tubuh 这十 kita 法界我们 sendiri. 赋予它的也是一个名字。但是我们哪一天 Semua 生命走 energi 到了 ini 圆满的境 dibedakan 界， dan menjadi 我 dan 们灵 diberikan 魂离开 masing-masing 了肉 nama. 体，我们灵魂离开了肉体， Ketika arwah kita 这股 terlepas 能 dari 量 tubuh, 会进入到哪一个能量 maka 场？ energi ini akan pergi ke 进入 tahapan 到 ruang energi yang 跟 mana? 我们能量相同的空间嘛，对不对？你一定会进入到同频的能量场空间。我说这是什么啊？他们就明白了，就明白了。原来我们这个能量，今天在我们 Ternyata 人道里面出现，那么 di 我 alam 们 manusia sini 称为人，在我们人的这样的空间里 energi 面，我 energi 们 yang 去 telah 过着我们 berada 属 di 于 tahapan ruang ini kita sebut sebagai manusia. 就是这样而已。我们今天宇宙的法界不可思议。我们举一个电视来讲，我们举一个电视 Seperti 来 contoh 讲，我们 seperti 现在 televisi, 只不过我们调到我们 kita 人的 sendiri 频道， hanyalah 这个 seperti 是吗？ seperti 但是 selayaknya 我们 televisi kita 这个 membuka 电视 saluran 有100 ala 多台 manusia. 啊，我们 Namun 网络 televisi 更 ini 是 memiliki 登啊 banyak 非常非常 saluran-saluran 多 lainnya. 不同的频道， Banyak 那么 saluran-saluran 这些 lainnya. 频道在不在？ Namun 在 apakah 在 saluran-saluran ini 在 beneran 电视 ada? 但是 Mungkin 你只 kita 要 lihat di ruang 调 ini 到一个 angkasa 频 ini 道， tidak 那个 ada 频道的画面 apa-apa. 就出来。 Namun jika kita berpindah 这 saluran, 整个 maka 宇 kita 宙 akan melihatnya 有很 saluran 多 yang lain 我们 tersebut. 人所 Sehingga di 不 angkasa 可 ini 思议的一切一切一切。当我们明白之 banyak 后， hal yang sangat luar 我们 biasa dan 这个 tidak terduga. 生命啊， Dan 我 ketika 们 kita 会 mengerti 越来 kehidupan 越 ini 谦卑。佛法瀚海，当我们越来 kita 越 akan 明 semakin 白 sadar untuk 释 semakin 迦 merendah 所 diri. 教导我们的， Kita akan sadar ajaran Buddha Dharma itu 教 begitu 导 luar 我们 biasa. 一切的智慧， Ajaran dari Maha Guru 给 yang 我们 begitu penuh dengan 所 kebijaksanaan. 修的看起来是仪轨，里面 Dan 都有它很多内在的 seperti 究竟。 ritus-ritus yang 当我们 diajarkan 明 oleh 白 Maha 之后， Guru 我们知道 memiliki arti dan makna yang sangat mendalam. 这个宇宙法界不可思议的难思议。但是我们人今天生而为人，对于我 Kita 们这个 sekarang 生 terlahir 命 sebagai 而 manusia, 言呢，是有太多太多的机会，我们 memiliki 可 banyak 以不 kesempatan 断的去自我 yang 提升、自我 dapat 我们 membangkitkan, 在讲 meningkatkan 生 diri kita 处 sendiri. 中阴，讲起来好像 Kita 就从 bilang 入胎 bardo 开始 kelahiran, 到 yaitu 生命 ketika 结束，这 masuk ke 段 dalam 过 rahim 程叫 hingga 生处 kehidupan 中 ini 阴啊。 selesai disebut 但是大 sebagai 家知道 bardo 吗？ kelahiran. Namun 我们 apakah 在 kita 当 semua 活 tahu 着的时候，到底我们在干 sewaktu 什么？ dalam waktu kita 我们在 hidup 做些 ini, 什么 rentang 事 waktu 啊？ kita hidup 来， ini, 我 apa 们 yang PPT kita 看 lakukan? 到12因缘啊，这个12因缘呢是非常 Mari kita 非 lihat 常啊，这个我觉 Pratita 得 Samutpada 用这个 2 atau 图哈， 12 我们 mata 来这 rantai. 个分享呢，哦，是非常非常有趣的。我们看到啊，第一个叫什么？第一 Yang 个叫 pertama adalah 嘛， booming, 这个状 kegelapan 态 batin. 我称之为啊， Pada 在 tahap 中 ini 阴 saya 的这个 sebut 状 sebagai 态。什么叫中阴呢？ seperti 不清净的 tahapan 意 bardo, 念 yaitu 叫 adalah 做中阴 kondisi pikiran 啊， yang 这个 tidak 不清净 bersih, 的意念叫做中 maka 阴。 disebut sebagai 在12因缘里面，第一个就是无明，第 booming 二个呢 atau 就是
kegelapan penting. 行。 Yang 那 kedua 你在 adalah 这不清 kehendak. 净的中音里面，你 Karena 含 kan 藏 dia 着很多的 pada 善业、 tahapan 恶 bardo 业的 yang 能量， dengan pikiran yang 成 tidak 为 jernih 是。 ini, 是就是 maka muncul 我们 kehendak, 的 dan 这个 ketiga adalah 生命的 kesadaran. 记忆体，也可以说这一段的中音进入到第四个名跟色， Dan kemudian 就是 keempat adalah 胎儿。 nama rupa, 从第四就 yang 开始进入 berarti 等待 adalah 哦， masuk ke 进 dalam 入深 rahim, 处中 yaitu 音喽。 masuk ke 什么是 dalam 名？精神 tubuh 体，什么 alam 是 manusia. 色？物质体，就是灵魂啊，跟物质开始结 Yaitu 合了。这个 bardo 部 dan 分呢， wujud 就是我说了， menyatu, 父亲的明点，母 yaitu 亲的明 ketika 点结 ayah 合， titik cahaya 结 ayah 合 dan 成 ibu 为一个受 menyatu, 精卵，开始明色，这个深处中韵就开始了， akan membentuk satu 好， akan mulai 这个 terbentuk satu kehidupan. 开始生命产生了啊，它的这个因缘了，然后慢慢的，这个孩子 baby 会在妈妈的子宫里面慢慢长大，他开始 Dan 形成了他的 lahir 根 menjadi 源， seorang 对不 bayi 对？ dan perlahan akan 六入就 dan 出来了， semakin 眼、 besar, 耳、 tubuh 鼻、 semakin 舌、 besar, 身加上 dan kemudian akan adanya 意念， 6是出 indera. 来了，就在妈妈的子宫里面慢慢的具足了。这些具足了眼、耳、鼻、舌、身 Setelah 这 adanya 6等等 indera 的 ini, 元素，就是我们身体里面所谓地、水、火、风所结合的元素，就在这里 yang 面。 berasal 到 yang 最后临终 merupakan 的 penyatuan dari 这个课分享， elemen-elemen dari 这样 tubuh 明白 kita, 吗？到了 dari 名 5 色 elemen. 啊，到了六入都还没有出生，但是这个生命体的架构已经越来越像人了，越来越像人。 Dalam nama rupa dan 6到 indera 了一 ini, 出生之后开始触了， meskipun belum terlihat, tapi 触什 sudah 么？ terbentuk 眼睛看到眼睛的触 tubuh 觉， manusia. 耳朵听到 Dan 耳 selanjutnya 朵的触 adalah 觉。我们回想 rasa, 我们这一生从 sentuhan. 出生到现在，我们是不是所有的一切的思维、一切的意念、一切的 sentuhan, 起心动念，都是从眼睛 segala 看 hal 到的，从耳朵听 bentuk 到的， dari 眼、 kesadaran, 耳、 pikiran 鼻、舌、 berasal 身 dari 产 penglihatan, 生 yaitu 的 dari 我 mata, 们的意念， yaitu berasal dari 产生的 6 我们的 indera 意念。 yang akan akan 所以 membentuk 呢，在这样的 pikiran-pikiran 一个过 kita. 程当中，触，好， Sehingga 你 dalam 产生 proses 了，你眼 ini 睛看到了，触了， sentuhan 你会不会有觉受？你想想看，我们一生是不是在过这样的日子？我们的牲畜中音是不是都在过这样的日子？啊，你回想起来，我们的中音、牲畜 yang 中 berasal 音， ya 你看得到 sentuhan 吗？ ataupun 其实都被这些所一直在影响。 yang kita lihat 但是 sentuhan 我们在 dan 心 berasal 识的这个 dari 大记 6 忆体 indera 里 ini. 面呢，地道 Bukankah 人 ini 受的 berasal, 这个心识 bukankah 的 ini yang 大 kita 记忆 tiap 体里 hari 面 rasakan dalam 存 hidup kita 在 ini? 着我们所有从一念无明以来所有的意念，都在这个 Segala 心识的 pikiran 大记忆体里面。但是别忘了，佛性也在其中，佛性也 segala 在其 pikiran dan 中。 kesadaran ini 所以呢，我们经 juga 过了这个 mencakup dari 触 budata 你接 kita. 触了之后，你就有感受了，对不对？感受之后就会有什么行动？爱、取、有，有就 Setelah 是什 kita 么？ mulai sentuhan adanya 一切 pencerapan, 因为这个过 kemudian 程 akan 所 muncul 升起的业障、爱、取、有 rasa 业障 melekat 所升起的一切善业、恶业， sehingga 想想看， dari rasa 是 melekat 不是 ini akan muncul 从 berbagai 名色开始？ karma baik ataupun karma 然后 buruk. 六入开始了，我们的眼耳鼻 Sehingga 舌身开始在成长了啊，然后 bermula 一出生 dari 就开始产生作用，触 awidya hingga 触了 muncul kehidupan 啊，一接触 lahir 眼睛 pancai 看到的触，耳朵 6 听到的 indera 触， dan 取 kemudian 嘴巴所吃到的 sentuhan, 所谓眼 perasaan, 耳鼻 pencerapan, 舌身的这种觉感官， segala 就变 indera 成我们的受，这样明白 akan 吗？ menjadi 这是一个 pencerapan. 很好玩，很好玩。那简直告诉我们，你这一生活着，那到底活在哪里呀？就这里，就这里。好，受了 Selama ini kita hidup, apa yang kita
执着贪爱， Dari mana kita hidup 产 ini? 生了 Yaitu dari 取 berasal yang 行 kita 动了， bahas tadi. 就造成很多的业障。有 Dari 有， pencerapan ini 再来 akan 呢 muncul 生这一阶段有了业障之后，就生命有下一 muncul 个轮回的 kemelekatan 出 dan 生 dari 的。 kemelekatan akan 哦， menjadi 很简单的 penjadian. 讲到，你又出生了， Kemudian setelah menjadi 出生是 penjadian 从哪里 akan 出生？ menjadi 从你这些种种的 kelahiran. 六入、触、受、爱取有这些所有的意念，所有的意念要出生到 Segala bentuk pikiran-pikiran ini 下一世的 kemudian 生命。 akan terlahir menjadi 然后 satu 经过 kelahiran 老死， dan 有生嘛，必有 kemudian 老 akan 死嘛，对不 melalui 对？ jara 一 marana 次 ataupun 这 tua 一 dan 串串的 mati. 无名又带着了 Dan setelah meninggal 这个十 dan 二 setelah 因缘 melalui 看 kematian 到， akan kembali menjadi satu bentuk awidya 它 atau 它有很多 kegelapan 的 batin. 部分是告诉我们，现在我们活着都是活在这样的状态里面啦，生命 Maka 就是 kita 这 perlu 样 sadari 啊。然后呢， sekarang kita 你要 hidup 经 kita 过 melalui 这一生 kehidupan 的 yang 所 seperti 有的 ini 一切你要 yang 产生了有 berkaitan 了， dengan 进入 yang 下一段的生未来 berkaitan 的 dengan 生命， 12 mata 就是 rantai 过 ini. 去、现在、未来。我们的生命一直不断的在流转的过程。 Kehidupan kita ini tidak 所以呢， berhentinya 圆 terus 觉是 berputar 因为觉悟到12因缘而开悟的。 sehingga seorang 所以我们 Anagami 在这个生命当 mencapai 中， pencerahan 今 karena 天给大家看这个12 telah 因缘， tercerahkan akan 也就是说， 12 mata 看到了 rantai ini 这 atau 一段的 paticca 生命 samuppada. 当中，其实我们很多的部分是被我们的感官、我们的眼、耳、鼻、舌、身，然后产生的种种的非常非常复杂的意念。 Dari 这些意 indera-indera 念 dari 别忘 seluruh 了 tubuh kita 是能量场， menjadi 未来 berbagai 我们 bentuk 要 pikiran yang rumit. 到哪一个 Dan pikiran ini 下一 menjadi 段 satu 生命 energi yang 的 akan membawa 人生， kita 就要看我 pada 们这一 tahap 段生命， selanjutnya, 我们 yaitu 的 di 生 mana 命中 kita 因， akan 我 terlahir 们灵 selanjutnya. 性的这一股能量到底是什么能量？到底是什么能量？所以生处中阴呢，在我们这一段的生命体而言，它有非常非常多的机会，但是 Sehingga pada bardo kelahiran ini kita memiliki banyak-banyak kesempatan. 能够 Namun 真 sedikit 正 orang 去 yang 认取、去了 dapat 解 mengerti 它生存的 dan 意义， memahami 它生存的意义。所以，当我 makna 们 dari 能 kehidupan. 够对我们生命所产生的意义，我们充分了解了之后，我们就会知道， Bila kita mengetahui makna dari kehidupan ini, maka kita akan tahu 在学 bahwa kehidupan kita ini 你想想看， apa yang kita 我 lakukan. 们讲，我们一般 Coba kita 凡夫的 pikirkan. 一生，就在 Biasanya 这个 orang 眼耳 biasanya 鼻舌身这个六入里面，从这个出生了，好了，我们说从出生了，从六入开始到爱取 semenjak 有， dari 到这个阶段， kelahiran 所有的众生的生命都是如此的过着，很难能够脱离 sejak dari 我们 kelahiran hingga 感 tua dan 官 mati, 跟 maka 见 ini 所以 adalah kehidupan yang dialami manusia pada umumnya. 他能够在轮回的这样的一个因缘当中，能够断掉轮回的网，能够解脱轮回，这是非 Sehingga 常 bagi insan yang dapat 所以呢，为什么 terbebas dari 这个 tumibal 是 air 在 itu 传 adalah 授 hal yang sangat 大 sulit. 幻化网金刚的时候， Sehingga Maha Guru pada saat mentransmisikan 非常 sadhana 重要的口诀 Mahottara 我们 Heruka, 就是要反 Maha Guru memberikan kiat yang 因为 sangat penting, 本初本初 yaitu Pencu atau Arta Mula, 可是 yaitu 这个 adalah 本初呢， Buddha Adharma 是我们每一位众生 adalah 都具有的圆满的佛性。 Buddha 到了 time 一 paling 个 sempurna 大 dari 幻， setiap 就是升 insan. 起的念， Yaitu, 升起的 kemudian 念 adalah Tawa atau 就 Maha 是 Ilusi, 你的中阴。 yaitu 所以在 adalah 这个中阴里面，我们 munculnya 有分 pikiran 清 dan 净的中 menjadi 阴跟不清净的 bardo. 中阴，以及清净与不清净的中阴。我们现在就处在清净
与不清净的中阴。 sehingga 清净 bardo 的 dibagi 中 menjadi 阴， bardo 它 yang 的整个意 bersih, 念， bardo 在 yang 修持的过程 bersih, 当中， bardo yang tidak 它的 bersih, 整个意 dan 思 bardo 非 yang 常 di 非 antara 常 bersih 清 dan 净。 tidak bersih. 不 Seperti 清 kita 净的 manusia 中阴 yaitu 呢， berada di 就是一 bardo 般 yang 的 bersih 世 dan 俗 tidak 凡 bersih. 夫，一般的世俗凡夫，他们就在这样的一个轮回的轨迹里面，只看到当下，只看到当下这一段生命。 所以我们这个色受想行识我们的种种的这种五欲呢，就是随着我们这个生命一直不断的在流转。我们 Sehingga 现 pada 在是 orang 清 pada 净 umumnya 不清净的 biasanya hanya memandang kehidupan ini seperti ini saja dan 什么？因为 akan 我 mengikuti 们虽 dari 然 pancaskanda 有一 ini, 些 pancaskanda pada 私 diri 心， sendiri. 但是我们都知道我们要修法我们也 Namun 很敬师 kita sebagai 重法 umat 师兄， semacam kita 我们 tahu 也很 tentang 清楚 kita 的这 pentingnya 个明白真 bersadana. 火经里面告诉我们的身清净、口清净、 Kita 意 mengerti 清 seperti 净。 dalam dikatakan dalam 所以我们每一 Sutra 天 Satya Buddha 以 yaitu 这样 kebersihan 的 ucapan, 一个 pikiran, 行者的日常， dan jasmani 看待 adalah 我们所有一切身口意。 adalah 觉 Dharma 察 Ratna. 所以呢，当我们行者升起了觉察的力量，我们可以看到， Sehingga 哎 kita 呀， sebagai seorang 意念 sadaka 还是有过 kita 失，我们转化，我们的 harus 行为， mampu 我们的口 memiliki 业 kesadaran. 有 Kita 过 harus 失， menyadari 转 perbuatan 化， segala 这 perbuatan 个就是 kita. 在清净与不清净中阴的状态。当然， Sehingga 当 kita 我们 menyadari akan 透 setiap 过了 perbuatan 修 kita, 行， ucapan 去 kita, dan 定 pikiran kita. 让我们的这个我们的这股能量越来越提升，是吗？大家有没有把握？大家带着非常非常愉悦的微笑，这个就是虽然有把握，但是还要更进一步努力，是吗？我们大家都在努力，走在 Semua 这个 kita 道上。 semua harus 所以呢， menghargai kehidupan 我 ini. Kita harus 在 terus 享受 berjuang 临终光 dalam 芒 pelatihan 的 diri 这 kita 个 ini. 课程当中呢，我总 Setiap kali 是 saya 希 menjelaskan 望 mengenai kelas 大 curah 家 kasih jelang wafat 对 ini, 我们的这个 saya 意念的 berharap 这一股能量就是所谓的灵 kita 魂， semua 我们能够 mengerti 非常非 tentang 常清 bardo 楚的 atau arwah ini. 记忆在我们的心 Kita 里，就是能量。 mengerti tentang pandangan 所以 akan 我们 bardo 每 ini, dan 天 kita 都有 harus 不同的 kita 能量场。 terus mengingatnya 当 dalam 我们 hati. 快乐的时候，有 Kita 快 tiap 乐 hari 的 memiliki 能量 energi yang 场， 我们 muncul energi 沮 yang 丧的 berbeda. 时候就有沮丧的 Seperti 能量场。 energi yang muncul oleh 记 rasa 得 senang, 在前2 energi 个 yang 礼拜 muncul karena rasa 师 sedih. 兄开示，当我们心快乐的 Pada 时 2 候， minggu, 就是极 2 minggu 乐 yang lalu 世界。 Mahaguru 当我们 Mahaguru 的 berdiri 心 Dharma di sana. 有烦恼的 Ketika 时候， hati 就 kita 是 senang, maka kita 娑 berada 婆 seperti 世界。大家记 kita 得 seperti 吗？ berada dalam 我 Sukawati 对这 Loka. 个师 Namun 兄 bila 当 kita 时的 memiliki 开示 keresahan, 呢，我是非 kita 常 selayaknya 非常 berada di 有 alam dunia 感 saha. 受的。没错，当我们每天很快乐、很快乐的时候，你心处在那种快乐，不是外在来的快乐，而是内 Sehingga 在 setiap 呢， kali kita 你能够 memiliki 升 rasa 起一个 senang, 喜 tidak 乐 hanya 的这种 berasal 能 dari 量的 rasa 时 senang 候， dari luar, 你这样的 namun 一个喜乐的 rasa 能量， senang dari 就是一 dalam. 个极乐世界的能量啊。 Ini 而我们一 selayaknya 直持住 energi 这样的 dari 一个能 Sukawati 量， Loka. 我们未来要到极乐世界，就有多一份的把握啦，是吗？哎，当我们每天有很多的烦恼的时 Dan 候， seperti kita 师尊 setiap hari 说 memiliki banyak kerisauan, Mahaguru berkata, ini adalah 所以 dunia 我们 saha. 明白啊， Sehingga 当我 kita 们 harus 有烦 mengerti, 恼的时候， sehingga kita 我们 memiliki 就是在 kerisauan, 娑婆世界。 kita 我们要不 sadar 要 kita 啊？ berada dalam 我 dunia 们要不 saha. 要？我们不要在 Apakah 娑 kita 婆世 mau? 界太 Kita 久， tidak mau ingin berada 所 di 以 dalam dunia saha ini 开 terlalu 始 lama. 学会了 Sehingga 我们的转 kita 化、 mulai 进化的能量， belajar 转化跟 bagaimana 进化。 mengubah dan 我 menyucikan 们要转化、要 energi 进化 diri kita, 我们的灵性， menyucikan 2个 jiwa kita. 方法。
dengan 2 cara, 就 yaitu 上课， mendengarkan Dharma. 要上课，对中音是了解的，明白 Mengerti 呀、 tentang 原 Bardo, 来呀、 ternyata 我们这一生很重要的 hidup 是要 kita ini sangatlah penting, 让我们这 yaitu 个 ingin 能量 kita, 场能够越 energi 来 dari 越 diri 提 kita 升，对 dapat 不对？ semakin 因 meningkat. 为这 Apakah 个就是 benar? 我们未来要去的地 Karena 方 ini 啊。 adalah tempat 此 yang 刻 akan 的 kita 你， pergi di 此 masa 刻的 depan. 心境，就是来生的你 Kita pada saat ini 啊。 adalah 那 kita di masa 那我 depan. 们这个能量有没有感觉到？很重要，很重要，我要看出它，我要看出它。 Maka kita 这 harus 个是 menyadari 明白， bahwa energi 这个 dalam 我们 diri 明 kita 白 ini 了。但 sangatlah 是 penting. 我们明白，我们如果没有透过修行，那我们 Oh, 的 kita 明 mengerti, 白 namun 也是知， bila 知 kita 道而已。 mengerti 知道 namun kita tidak praktekkan, 我 maka 们一 kita 定要 hanya 做到， tahu saja. 知 Namun 道 kita perlu harus 做 mempraktekannya 到之 juga. 后，我们就会感 Setelah 受 kita 到。 praktekkan, maka 当 kita 我 akan 们明 merasakan. 白了之后，啊，我 Setelah 们 kita mengerti, 天天透过实修去 kita 觉 tiap hari 察 dengan 我 melalui 们的身 bawana-bawana 口 ini, 意， kita 让我 menyadari 们沿着 pikiran, 鼻 ucapan, 舌 dan 身 perbuatan 意 kita. 所有出去的处，成为比较淡淡的受。明白淡淡的意思吗？轻轻的，看到什么啊？无言之言，知道我在讲什么吗？看出去，不要印在心里，印很久啦，不要绕很深啦，淡淡的过去，一切都会过去的。 Kita 维持 jalani 着 hidup ini 心里 dengan 的清净的 ringan. 能量， Biarkan 让我们维持着我们清净的。 biarkan biarkan ia 常常要记 terlewat 得啊， saja. 十尊 Kita 的 harus 开 selalu 始 ingat 真佛经里面身清 Dharma 净、 Desani 意清、口 dari 清 Maha 净、 Guru. 意清净为法 Dari 宝。 apa yang 常 diberkati 常把这 Maha 句话 Guru, 放 yaitu 放在我 kebersihan 们的这个脑海 jasmani, 里面， ucapan, dan 放在我 pikiran 们的 adalah 心上。 Dharma Ratna. 身清 Kita 净、 harus 口 selalu 清净、意 mengikat 清净 ini, 为法宝。不管 yaitu 我们 kebersihan 做任 ucapan, 何 pikiran, 事， dan jasmani adalah 我 Dharma 们 Ratna. 都能够觉察 Sehingga 我们的 kita 生 perlu 命 menyadari, 中 kita 是不是 menyadari 清净，尤其是 apakah 别人 ucapan, 看 pikiran, 到 dan 我们 jasmani 的 kita 起 ini 心 bersih, 动念， terutama dari 我 pikiran 们 kita. 一定要觉察清楚，因为这 Kita 跟我 harus 们 memeriksa 未 dengan 来的 jelas. 来生 Karena ini akan mempengaruhi kehidupan kita selanjutnya. 你明白了身清净、口清净、意清净为法宝，我们才能进一步透过修 Bila 行， kita mengerti 明白无念为，很 bila 棒， kita 是 mengerti 无念 kesucian 这 dari 个就 pikiran, ucapan, 这 dan 个就 jasmani 实 adalah 体 Dharma 教室 Ratna, 了。 maka kita 所 akan mengerti 以我跟大家互动啦，我也 unian 把 atau 网 tiada 络上 pikiran 所有的 adalah 这个同门呢， Buddha 当 Ratna. 成我们都是在虚空中的实体教室了，所以跟大家这样互动，在这个过程当中呢，我们知道，我们做到，我们做到之后，你一定会感受到，一定会 Setelah 感受 kita 到。 mempraktikannya dan 内 dapat 在的 melakukannya, 能量场在 maka 提升， kita akan dapat 你会 merasakannya. 感受到你 Kita 的 akan 心 merasakan 在 hati 经 kita 过生命中的一切，不管是顺境 melewati 逆境， segala hal dalam kehidupan ini. 不管是得失毁誉，你会发现，我们 Baik 心 itu hal yang 是 menyenangkan 不同的。 ataupun 当你对这些 menyedihkan. 感受到不同的时候，这就是你的法位，这就是你的法位。我们知道，我们做到， Dan yang kita rasakan ini disebut sebagai Dharma Rasa. 除了你自己感受到，你对很多事情的思维变得非常非常不同了，有了更多的法位的时候，你身边的人也会感受到你的不同，大家就会觉得哦，
修行 Seketika 真的是 kita 不一 merasakan 样哦。 banyak dharma 以前 rasa yang 年月不是 berbeda, 这样 bahkan 哎，现 orang 在怎 sekitar 么 kita 好 akan 像越 merasakan 来 bahwa 看得 diri 越 kita 神 adalah 秘， orang yang berbeda. 对不对？大家有没有感受到啊？感 Dan 恩啊！ orang akan melihat bahwa orang yang melakukan pelatihan diri atau berbawana akan memiliki 所有 rasa 我 yang 们 berbeda. 在发菩 Sehingga 提心，做一切的菩 kita 提 kita 之意， mengembangkan 是因为 bodhicitta 我们 saat 接受， kita 可 melakukan 是我们用 banyak 什么心来投入，让大家感受 perbuatan 到， bajik. 感受到，我们自己感受到，大 Tidak 家 hanya diri 感受 kita 到。 sendiri yang merasakan, 我们 namun 学佛学 kita 习， semua 在 merasakannya. 我们的生命当 Kita 中 belajar 产 Dharma 生的能量，产生的力量， akan 这 membuat 股能量跟力量，你自 akan 然 membentuk kekuatan dan 让 energi 更多 bagi diri kita. 人感 Dan 受到修行的美好。 dengan energi ini 如果 akan 我们 membuat 今天修 orang di 行， sekitar kita ini 我 akan 们还 merasakan 是在 bahwa 伤口里 pelatihan 面 diri 有 itu 很多 adalah 的 hal yang 伤， sangat 我们 baik. 的习性里面还有很多的贪嗔痴，我们视而不见啊，觉得这是自然吗？在这人世间，不是每人都这样做吗？那修行对我们来讲， Bagi pelatihan 太 diri, 多意义。所以我常说，穿这件衣服， perbuatan-perbuatan atau 你要 kebiasaan-kebiasaan 赋予 buruk 它实质的。 tidak begitu banyak 如果 maknanya. 纵使我们穿上了这件衣服，有了很多的头衔，但是我们的内在，我们没有办法去让我们的这种能量能够得到更提升的时候，那终究一场梦，还是空，还是空。所以呢，我对于讲这个课，其实我真正的这种 Sehingga 用心， kita memiliki tubuh manusia 是 ini, 大家 meskipun 去 kita memiliki tubuh ini, namun 深 kita 处中阴， dalam diri kita, 了 jiwa 解 kita 生命， tidak dapat terus 当 meningkat. 我们用心 Maka 理解， kehidupan ini hanyalah 是这 bagaikan 一 sebuah 生 mimpi 所 yang 教导的 terlewat begitu saja. 我们没有办法看到看完300本文集，没有办法聆听到师尊所有经藏的开示， Mungkin 但 kita 是 tidak dapat melihat seluruh buku karya tulis Mahaguru ataupun mendengarkan 这圣 ceramah 教 dari Mahaguru. 所教导我 Namun 们的精进，教 kita 导我们的 mengerti 慈悲，我们一步一 ajaran 脚 Mahaguru, 去学习。 yaitu 我们 kita 路上是有太多的宝 harus 藏， tekun 让我们去 dan 学习。 harus penuh dengan maitri 乃至 karuna. 于 Maka 每 dengan 一天 selangkah 在 demi 进 selangkah 取 kita 真 mengikuti 婆面前， jalan Mahaguru. 我相信每一位啊，都 Saya 会学 yakin 法。 kita 但 semua 是 dapat 我们从仪 bersadana. 轨上 Namun 的了解，当我们 namun 进入 dari 到 ritus 仪 kita 轨里 mengerti 面的 mengerti ritus. 内在的究竟义，是 Namun 完全不 apa 一样的。 bila kita mengerti makna sejati dari ritus masing-masing ritus 所以 ini, 呢， maka 上 akan 师说，我们天 memiliki 天 akan terasa hal yang 过着 berbeda. 中阴的日子，过着中阴的日子。所以呢，我们 Sehingga kita 每 tiap 一天 hari 呢都受到中阴对我们的考验。这个中阴是什么？ kita tiap 意 hari 念对我们的考验， melalui 这样明白吗？讲 ujian-ujian 白 dari 话文 Bardo, 来讲， yaitu 我们 adalah 每天都受着我们 ujian-ujian 意 pikiran. 念的考验，但 Kita akan melalui 不要 ujian-ujian 去 pikiran 这个 kita 指责 tiap 你的 hari. 意念不是哦，因为你的意念是受到谁来影响自己的什么眼、 Dikarenakan pikiran kita ini 鼻、 dipengaruhi 舌、 oleh 身，对不对？ indera-indera 是很可 pada 怜 diri 呐、 kita. 意念很可怜呐、人家佛性也都圆满具足嘛，对不对？但是我们打在我们的胎中，就开始有六入了，眼耳鼻舌身，就开始作意了，一出生就触啦，就接触啦， Sehingga 接触 setelah 就会 kelahiran 感 ini, 受啦，所有的感受 kita sudah 就 memiliki 成为 indera-indera ini 你的 dan 贪 banyak 爱爱 melalui 取。 perasaan 哇，你 dan 看， membentuk berbagai 它都是影响 jenis-jenis pikiran 是不 yang 是？ akan 心 pikiran-pikiran 境 berbagai 在 jenis 里面。 pencerapan kehendak yang akan 所以 mempengaruhi 呢，我们过 pikiran 去 kesadaran 式 kita. 的分数啊，我们过去式的能量，让我们今世出生。
我们大家 Sehingga 一定 energi 要 yang 掌声 dibawa 鼓励 dari 自己。 dari 过去是 kehidupan 值了 sebelumnya 很多的 sehingga 善根 menjadikan 福德因缘， diri kita pada 对不对？ kehidupan ini. 不好意思， Sehingga 给自己 kita 掌 perlu 声， bersyukur. 给自己掌声一下。对了， Kita berikan diri kita tepuk 要 tangan 给自 sehingga 己。 dikarenakan 今 pada 天能够来上 kehidupan 这个课， sebelumnya kita memiliki akar kebajikan 没有 sehingga 真正的 kita 是不 dapat 完全中 bertemu dengan Maha Guru dan mengerti 那个 ajaran 往 dari Maha 生 Guru. 者在往生的那一刹那，不管他今生做了什么，不管他今 Bagi 生做了什 mendiang, 么，不管他今生对 baik 佛 apa 法 yang ia 有没有 lakukan 了解，有没 pada 有皈 kehidupan 依， ini, 今生做了 meskipun 多少的 entah 善 apakah 业 ia 恶业， mengerti tentang 在 Buddha 今天 Dharma 在 ataupun 他 bersarana, 生命最重要的那一个刹那，遇到你我，我们善知识带着他的家人在旁边 sehingga 来 kita 为 yang 他行中英文教得度法， kita yang dapat 来带他 melakukan 念 curah 佛 kasih jalan 带 wafat 他 baginya, 告诉大家，这个往生者，他一定累劫累世都种着善根福 maka 德因， kita perlu yakin bahwa 才能够 mendiang 有 ini 这样 juga 的机会。 memiliki 所以 akar 我说 kebajikan 好喜 sehingga 欢 memiliki 上课的人， kesempatan 我们 ini. 大家一起在分享这个课程，我们大家在同一个道场修法，我们都不是初相识，不是因为我们这一次皈依了根本上师， Sehingga 刚好我住在台 kita 北，所以 semua 我从台 yang 北上师来修 saling 法。 bertemu 是， pada 都不 kehidupan 是 ini 初 yang 相识。 dapat datang ke 只是 tempat 说 ibadah ini 我 kita 们 bersama-sama 建立 bersadana. 万年的 Ini bukan berarti 学 kita 别 kehidupan, ini bukan berarti pertemuan 大 kita 家 yang 这 pertama. 样可以 Namun 理 ini 解 berasal dari 所有一切生命事 pertemuan-pertemuan kita pada 这样 kehidupan-kehidupan 看待 selanjutnya. 我们跟 Yang 生 dimana 命 kita 是 menimbun banyak kebajikan sehingga kita dapat bertemu kembali pada kehidupan ini 我们是如此的啊， sehingga 生生 kita 世世久别重逢，久别重逢。 kita bertemu 所以 dari 在这一世， kehidupan lampau. 根本上师把最重要的、珍贵的教法 Maha 清 Guru 楚 telah mengajarkan ajaran yang maha mulia ini 教导我 dan 们。 telah menjelaskannya 我们讲 dengan 的 begitu jelas untuk mengajarkan 一 pada 世 kita, 里面，我们只要实修，我们久别重 yaitu 逢，在我们 kita menyadari 生命 bahwa 当中的 kita bertemu kembali 记忆会慢慢的唤醒，透过实 dan 修， ingatan-ingatan kita ini akan perlahan-perlahan akan 从头到尾 muncul 一遍，所有修完一坛拔， melalui Oh. pelatihan diri. 这个比没有好啦，比没有好而已啦啊！所以我们知道我们的仪轨里面含藏着什么样的深意吗？所以呢，当我们了解了生处中因，了 Sehingga 解了 ketika 哈， kita 这 mengetahui 样 bardo 绕一圈， kelahiran 你就会说哦， yang berputar, 对哦，没错哦，哦，我的出生从眼睛每天呐、眼耳鼻舌身呐、对不对？知道了之后，我们就要开始 kita 修 akan 了。如果啊， dan telah mengetahui 没 bardo 有修， kelahiran 在我 ini 们生处中因这一 dan 段生命的 kita 时间 tahu 里面， tentang 我 akan 们还有 pelatihan 两 diri 个状态跟我们未来往生的 dan 中因很类似。第一个， dalam bardo kelahiran ini memiliki dua jenis bardo 就 yang 是说，我 begitu 们在梦 mirip 中 dengan 如果 bardo 不自 kematian 主， yaitu 未来 bardo mimpi 我们要人 dan 众 bardo 的时 meditasi. 候，怎么能够自主？怎么能够自主？是吗？啊，所以等一下我会留一点时间，现在已经9点了，我会留一点时间来回答。啊，这个在上个礼拜的问题当中，有2个问题很值得回答的。好，我们讲生处中因的梦与中因，很简单。 Saya akan membahas mengenai 第一呢， bardo mimpi. 放在我们的群组上，所以大家可以把它当成预习或复习的资料啊。我们在梦里能够自主啊。我这边举一个啊，这个根本上师的开示哈。一个密教行者在梦中时，不但要 Bagi 知 seorang 梦， sadaka 还 tantranya 能够转梦。
还能够转梦，这个才叫做修 Waktu 行 mimpi 道家。所以在 itu 梦里中阴的时候呢， dapat 举了一段 di 诗人说，我们是不是在睡觉的时候，我们能不能坐着本尊观？我们的本尊在我们的心中，那我 seperti 们 Magur 把自 berkata, 己 apakah 化 kita 为 dalam 本尊， mimpi 睡在本 kita 尊的 dapat 光明里。 memvisualisasikan diri 这 kita 不 sebagai 重 ngidam? 点，大家回去可以去试试看在这样的一个连晚上睡觉都要去行的修行当中，我们慢慢的，是不是对我们的 Sehingga 梦境，我们更能够清楚的知梦跟转梦？所以我们睡觉的时候我们 pada 把 saat 本 kita 尊 tidur, 关在心中， kita 顿时 memvisualisasikan 自己化为 ngidam 本尊， dalam diri kita. 睡 Kita menjadikan 在 diri 本 kita 尊 sebagai 的光明里。 ngidam, 师尊 tidur 分享 tertidur di dalam cahaya 瑜伽 ngidam. 很多种梦瑜伽， Ini 但是 adalah 我 yoga 今 mimpi. 天这个分享给大家的这一段是我最喜欢的而且也是我们很熟悉的。记得我们要睡觉的时候，把本尊关在心中， Pada saat 顿 kita akan 时 tidur, 自己 kita 化为 mengingat 本尊合一啦，这样 ngidam 明 kita 白吗？ sendiri 这是 dan 不是 kita 跟 menyatu 我们 dengan ngidam 合一 kita. 这 Ini 个 adalah 的口诀 seperti 是一样的， memasuki 如果 metode memasuki 合一 dirinya 然后睡在本尊的光明里， dan tidur dalam 这个就是 cahaya 梦里中阴的 ngidam. 修行。大家试试看吧。 Ini adalah bawana 另外一个 dalam 中阴 bardo 叫 mimpi. 禅定中 Dan 阴， bardo yang satu lagi disebut 禅 sebagai 定中 bardo 阴 dalam 是 meditasi. 非常重要的。 Bardo 禅定 meditasi 中 ini 阴 adalah sangat penting. 就是在训练我们 Bardo meditasi 提 ini 升 adalah 我们的 melatih 定境所以呢， adalah melatih 在这禅定中阴里面当 fokus 然 kita, 师尊教导我们入禅 fokus 的 pikiran kita. 方法非常非常的多。那么 Maha 我 Guru 和 memberitahu 小 kita 师也不 bagaimana 断 cara 地 kita 跟大 memasuki 家教导 dalam 分 meditasi 享 itu banyak 师尊 caranya. 的定中之定及解脱道的口诀，这是非常非常非常棒的。那么我们在禅定中阴里面，我们会不 Dalam 会 bardo meditasi kita, 对 dalam 真佛 bardo 密法很 meditasi, 熟悉呢？我相信大家都很熟悉。我常 saya 常在 yakin 讲 kita semua 在 sangat 真佛 mengenal, 密 sangat 法 tahu 正行当中， ritus-ritus dalam Cenhojong. 真佛密法的正行当中，是我非常 Dalam 重 tahap 视。 inti 未来大家在修法的 sadhana, 过程 dalam 当 tahap 中， inti dalam satu 定 sadhana 要 Cenhojong 这个 itu adalah 特 saat 别 yang 特 sangat, 别 hal 用 yang 心， sangat 在 penting. 我们的真佛密法的正行当中，在我们的 PPT 里面呢，有看到禅定中阴的修持，这个其实是 Dalam gambar ini 在修法的时候都用到的啦。第一个 dalam 三 gambar ini kita 光 melihat 加倍， bawana 大家熟悉 dalam 吗？ metode 太 dalam 棒了 bardo 掌 mimpi. 声鼓励当然熟悉三光加倍，我们 Yang pertama 三 adalah 光加倍，对不对？ pemberkatan 有没有 Tricahaya. ？Om Kita semua 看看 semua 过去 kita semua tahu ini, yaitu 你们 pemberkatan 很 dari 棒，没有 Tricahaya. 都关得很仔细，对不 Hum. 对？好，背下一个口诀， Kemudian 三 kiat 光加倍， ini adalah kiat yang pertama 就 yaitu 是 adalah 将 pemberkatan 世俗 Tricahaya, 凡夫的身口意转化 yaitu 为莲花童子的身口意。来，我们背一 mengubah 次。 pikiran, ucapan, dan jasmani dari manusia biasa diubah menjadi pikiran, ucapan, dan jasmani Padma Kumara, 转化为莲花童子的身口意。OK， 从此我们在修上师相应法，进入到结手印观想根本上师对生虚空。 sehingga pada saat 在 sadhana 三 guru 光 yoga 加 kita 倍的过程当中， pada saat 格外 visualisasi 观想 pemberkatan 天性 Tricahaya 是 ini 什么光 kita perlu menekankan pada bagian 白 ini. 白色的 Kita 有没有 bayangkan 看到 aksara 白色 Om 的 bercahaya putih 很清楚的从对身虚空进入到我们的天心，
memasuki 在表面是 cakra 清凉的 ajina 有些 kita, 里面整个很强烈的白 masuk 光， ke 像白色 cakra 的太 ajina 阳 kita 一 atau 样， dahi kita. 放射出很强烈的 Cahayanya 白光， seterang cahaya matahari yang begitu terang. 能量能够刺激我们的天心， Energi cahaya ini masuk ke dalam cakra ajina kita 能量甘露，好，白 dan 色的 akan 光 menjadi 字， 你能 amerta 够很 bila 仔细的 Anda 观想，很 dapat 清楚， visualisasi dengan sangat jelas. 这已经在净化着我们的深夜，我们的深夜清净。 Maka kita sedang 这 mencucikan 喉轮 jasmani 体 kita. 现什么？ Pada cakra wisuda kita, 大 wisuda yaitu 虚 adalah 空中 aksara A berwarna 射 merah. 向我们的 Dari 喉轮， angkasa 你要观想 melesat 我们的喉轮有一个啊字， aksara A berwarna 色 merah 的啊字，像红 memasuki 色的太 cakra 阳， 用 wisuda 太阳 kita 来形容 seperti 它的光能量， matahari merah. 观想的非常的强烈，光 Kita 能量 bervisualisasikan 非常 cahaya ini sangat 在我们的喉咙。 sangat terang benderang, 心 sangat 呢 kuat. 要观想，根本上 Kita 是 kemudian 心轮 cakra 的 anahata, cakra hati kita ini, kita bayangkan 耶 cakra 稣 hati dari 蓝 Maha Guru 色的 Hom 字， melesat 从虚空中放射一道强 aksara 烈的 Hom 蓝光，在我们 berwarna 的 biru 心 yang sangat terang benderang 我们一定要把这个 dan memasuki 心轮 ke 的 dalam 蓝 cakra 光 hati 观 kita. 想的非常清楚， Kita 蓝色的 visualisasikan 太阳。 aksara Hom ini sangat 强烈的 jelas. 蓝光，你能够观想光能量多强，你就观想，因为心轮是我们整个轮脉当中最难开的一个轮。 Dikarenakan cakra hati di antara semua cakra adalah cakra yang paling 所有 sulit 的一 terbuka. 切，把个心关来啦，我们的心脉纠结啦，你必须用光能量去打开这个心轮。 Sehingga dengan energi cahaya ini kita membuka 我真 cakra 的很 dalam 想这 diri 样做， kita. 为什么做不到？我真的很想原谅他，为什么我还那么生气？所有的一切，在我们的心轮，三光加倍非常的重要。啊， Keberkatan 所以 tri 呢， cahaya 三 adalah 光 sangat 加倍， penting. 每一次 Sehingga 当你修法，好好的观想， Tiap kali kita sadhana, kita harus bayangkan dengan jelas. 有个3 Bila 5分钟的时间也没有关系，你也可以 dengan 观想 waktu seperti 3 menit, 5 menit, kita boleh bayangkan. Kita bayangkan Maha Guru memancarkan 一直不断地 energi 在 cahaya, 加持我们， tri 充满 cahaya, 着我们的身口意。 dan terus 而 menyucikan 未 diri 来 kita. 未来，当我们为一个往生者在行 Dan 法， ketika 在点金刚 kita 砂的 melakukan 时候， ritual bagi 这 mendiang, 每一 ketika 粒 kita 沙就不是普通的沙了。这样明白 kita 吗？当 menaruh 我们 pasir 实 wajra 修 ini, 有了 pasir 真 wajra 正 ini 的 tidak 一 hanya 个体验， pasir 有 biasa, 真正的一个 namun 专 ini 一的 adalah 能 sebuah 量， cahaya. 它就会产生很强的能量。我们金刚砂拿起来，观想根本上师 Wajra, 天心的白光 kita mengangkat 加持着 pasir 你 wajra, 手 kita 中的每一 bayangkan 粒金刚砂， Maha Guru 成为 memberkati 白 pasir 色 wajra 的 yang ada 光质的光 di 点。 tangan kita, 我们 menjadikan 在 cahaya 往生者的天 putih 心，观 aksara 想这个 Hum. 能量来自于根本上师， Kita 每一个 bayangkan 金刚砂都是 energi 很 cahaya 强的 ini, 白色的光质的 setiap 光点， bulir dari 强 pasir 烈的 ini 白光 menjadi 点 cahaya 到他的 yang 天心。 sangat terang. Dan kemudian menekan pada bagian 所有的仪 cakra 轨，它 dahi 不是 dari 表象 mendiang. 的仪轨， Ritual ini tidak hanya 含 dari 藏着 luar, 一个形成 namun 真实的 memiliki 能量在行法。所以我们 dapat 观想 namun 三光 memiliki 加倍， energi 其 dari 实 sadaka itu sendiri. 临终关怀的行法的时候，我们金刚砂一拿起来， Hingga pada saat kita melakukan ritual curah kasih 能 jelang 够 wafat, 为这个 kita 往生者，在 kita 根本 bayangkan 上 pasir 师的 wajra 传 ini 承 menjadi, 加持当中， menjadi 在 cahaya 通往 melalui 三 pemberkatan 光 dari 加倍 Maha 的过 Guru, 程当中，净化了他灵视的身口。 melalui pemberkatan tri cahaya dari Maha Guru ini kita
membantu mendiang untuk membersihkan dari pikiran, ucapan, dan jasmani. 就不是 Mendiang. 一般表象的刑罚，这就 Ini 是 tidak hanya ritual yang terlihat 内 dari luar 在 saja, 跟 namun 究竟义，内在跟究竟。 juga berasal dari dalam diri 我们 kita, 在 energi 正 dalam 式的 diri 观 kita. 修里面，除 Pada 了 saat 三 tahap 光加倍之 ini, 外， 我们在入三摩地的过 visualisasi 程， tahap 每 ini 仪轨都 tahap 显示 inti 出 dalam 成 satu 就 sadhana, 的 tidak 三 hanya 叫做 pemberkatan 什 cahaya 么？ ini. 入我合一， Kemudian yaitu yang terpenting 沃入。 adalah ruwo, 通常 masuki 我在 diriku, 带修的时候 hei 会带到 menjadi 什么？ satu, woru memasuki dirinya. 我入没有带，为什么？因为我入的我是要进入真正的禅定之后，我们的净光显现的那个光，紫净光。当我们禅定还没有进入到禅定的时候，是没有净光的。我们一直观想入我，入我多么的殊胜。我们知道。 Proses memasuki diriku adalah 宇宙， proses 我 yang 们 sangat 上次 sangat luar 第一 biasa. 课我们就背了一句很重要的口诀：密教的根本 Pada kelas pertama 上 saya telah beritahu 代表 kepada kalian semua. 十方 Mula 三世 Carya dalam 一 Tantrayana 切 adalah 身口意的功德。所以你 segala 观 pahala 想跟 dari 上座 pikiran, 对身虚空 ucapan dan jasmani 的 dari 时候， 10 penjuru Buddha 所有 Bodhisattva. 虚空整个法界的光跟能量同时显现，根本上是强烈的光。当我们观想入我的时候，是这一 Hingga 股 pada 非 kita 常 pada 非 saat 常 visualisasi 很福利的能量， memasuki 在虚 diriku, 空中慢 kita 慢的下降。 bervisualisasi 有 energi 没有？ cahaya yang 哇， sangat-sangat 是不 terang 是 ini 我们的顶上？是不是 menetap di atas cakra usnisa 就有 kita, 了 di 一 atas 股 puncak 非 kepala kita. 常强烈的能量场，是吗？ Ini 然 adalah 后 energi cahaya yang sangat ketika 至 kita 心 menjadi 一处， fokus 无事无伴。我们今天修法，为什么修了半天，我们可能感觉到自己都还没有办法观想得很清楚，是因为我们不够专一，这样子而已啦。铁杵磨成 jika 绣 kita 花，这不是 bersadana 自己的功夫。 tidak dapat 师 fokus, 尊把口诀教我们，但是 tidak 我们 dapat bervisualisasi 修 dengan 法 jelas, 身 itu 太多 disebabkan 的 karena 疑 kita 问， tidak dapat 知道吗？ fokus. 这就是实修。实修，当我们一直观想，一直不断的 Ketika 观想， kita terus 训练 membayangkan, 自己 kita 的 terus 念力， bervisualisasi, 它会产生力 kita 量。 sama dengan melatih 观想 pikiran 上 kita. 师 Kita 在虚空 bayangkan 中 Mahaguru berada di atas angkasa 及所有一切诸佛菩萨的 dan 能量， para Buddha 整个光 Bodhisattva 显 memancarkan 现。 cahaya yang sangat terang. 观想 Cahaya 光能量 muncul dan energi cahaya 柱 ini 顶， kemudian menetap di 这个能 atas 量场 kepala 就往下拉了。这种我们 kita. 跟宇 Kita 宙宇宙 mengundang 同 cahaya 这种能量 energi 场往下 cahaya 拉， ini. 在 Kita 我们的 mengundang 头 energi 顶， cahaya ini 这个能量 ke 化 atas 为一个 kepala 光 kita 点，你就知道这光点能量有多强。 dan 通过 kemudian 中 menjadi 脉 titik cahaya 到我 yang 们的 sangat 心轮， terang. Kemudian 大家明 masuk 白吗？这个心 melalui 轮 nadi tengah 根本上 hingga 师 ke 就 cakra 在 hati 我们心轮的8叶莲台之上。 dan kemudian menatap 好， di 我们的心轮这时候是 Padmasana 什么呢？ di dalam cakra 根 hati 本 kita. 上师 Sehingga dalam cakra hati kita ini adalah 三世 Maha 一切诸 Guru. 佛菩萨， Dikarenakan Maha Guru 整 sama 个 dengan 能量在我们的心轮。 pahala 观 dari 想这个 seluruh 上 Buddha 师的心 Bodhisattva. 轮，你能够很 Kita 清楚的 visualisasi, 观想，这个能量就一 kita 直 visualisasikan dengan 在 jelas 让我们的 energi 血 ini, 脉的能 cahaya 量 ini, 一直不断地 sehingga 在打开、开展、开展。 membuat cakra hati kita 慢慢 ini dapat terbuka. 观想， Kita perlahan, kita bayangkan, 我 kita 们在自在的 visualisasikan 心轮，慢慢的 Maha Guru berada di 合一， cakra 跟 hati 上 kita 师 ini 合一， perlahan membesar 无 dan 二 menyatu dengan diri kita. 请问 Tiada 刚刚念 beda. 的这一段，是不是都在我们的法本里面？
Mau tanya apakah 我们 ini 平 yang 常 tadi saya 看法本念古 saya 书， bahas ini 我们要 berada di 明确 dalam 进入它的内 ritual 在 sadhana guru yoga. 究竟义，它到底是什么？你想想看，当这样的导引一趟之后，你的身的能量是一直在提升的哦，不是从 Melalui 仪轨的 bimbingan 管 ini maka 制哦。 jiwa kita dapat semakin meningkat. Ini tidak hanya dari ritual yang tertulis dari luar, 这时候，当 namun 我们跟根本上师 ritual 合 ini 一 memiliki 的时 makna 候， yang luar biasa. Ketika kita telah menyatu dengan Maha Guru, maka energi 耶， medan 释 energi 放 ini 三世一切诸佛菩萨的光明的能量也充满 akan 明白吗？ dipenuhi oleh 三光 energi 光 dari para Buddha 度 Bodhisattva. 我合一。你在 Ini 禅定的 adalah 时候，你观想 tahap 合一， memasuki 合一 diriku 要 dan 一直 menyatu dengan diriku. 训练到坚固明显，我们的能量就会很稳定，坚固明 Jika 显。 kita terus melatih ini, 再来 maka 四 energi 就是 kita akan 空 semakin stabil. 性光明。我们先有坚固明显，才会慢慢的更多的空性光明的能量合一。但是我们的念头没有那么乖哦。我们虽然念了，感觉到啊，我这样念了一下，感觉到好像很简单，仪轨都有，对不对？但是我们念头没有那么乖，有时候念头常常跑出去啊。我们去 Meskipun kita melihat, oh sepertinya ritual ini sangatlah mudah 可是我们念头 dilihat, 常常跑出 dibaca. 去的时候， Namun mungkin 怎么办呢？ pikiran kita yang begitu 你觉 nakal. 察到了吗？你没有觉察到的时候，念头跑出去，你就跟着跑出去了。等到金刚铃当当一响，出定，哎，怎么一 Bila 下子 pikiran kita 没有入定就 kabur, 出定了？没有入定怎么会有出定呢？是吗？哎， kita 当我 pun 们觉 tidak 察 dapat 到，哎， melakukan 怎么 dengan baik. 我在修法，怎么念头跑到宁夏夜市去了？ Namun bila pikiran 再 kita 来 dapat terus sadar, 下一秒钟要做什么？拉回来，拉回 kita 来。 dapat menyadari, maka 跟 kita 根 harus 本 segera 上师 menarik 合 kembali 一。 pikiran kita ini. 这段时 Kita 间 kembali 还 menyatu 没有 dengan 入定的 Maha 时 Guru 候，我们就要做拉回来的功夫啦。 sebelum kita 当我们拉回 memasuki 来，拉回 samadhi. 来， Kita 拉回来， harus 久而 menyadari 久 pikiran 之， kita, 这个能量 menarik pikiran 每一 kita, 次 kembali 拉回 menyatu 来， dengan 我 diri 们就得 kita. 到一次能量的灌顶。根本上师说，灌 Maha 顶的 Guru 法流 berkata, 永不枯竭。当我们一 arus 念 Dharma 念头的时 Abhiseka 候， tidak pernah 我们这个灌 kering. 顶的法流永远没有枯竭。断掉的是什么？断掉的是我们忘了意念根本上师，我们自己切断的。根本上师的这种加持恒在，只是我们念头太 Sehingga 多了。 kita menarik pikiran kita ini sama dengan 灌 kita 顶的法流 memberikan abhiseka kepada diri kita. 好，当我们能够拉回来，拉回来，再跟大 Sehingga 家讲一个很 kita 重要 dapat 的 menarik 好，一个 pikiran kita ini. 莲花童子数劫法轮。 Selanjutnya adalah 看到 Cakra 莲花 Dharma 童子数劫法轮，宇宙的日 penjemputan 光、 Padma 月 Kumara, 光、星光， yaitu 化为一个宇宙的 adalah 光明圈。 cahaya 好， Surya, 大家 Chandra, 有没有 dan 看到 bintang 这个数劫 merubah 法轮 menjadi 在宇宙当中 cakra 星光点点， Maha Cakra 有没有？ Cahaya 有哈 Angkasa. 我们现在是看到平面的哦。好 Dalam gambar ini 看 bisa 到 terlihat 这 ada 是一个 titik-titik 好，这个 merah, biru, dan 宇 bintang. 宙 Ini 它是一个 melambangkan 宇宙的话， Surya, 就 Chandra, 会 dan 知 bintang 道我们是在什么场里面 yang 修。 melambangkan 我们现在看到 angkasa. 的是平面的。好，莲花童子的数劫法轮，主尊就是莲 Cakra 花 Dharma 童子嘛，对 penjemputan 不对？ Padma Kumara dengan nyidam Padma 密教 Kumara. 的根本上师代表十方三世怎么样？一切诸佛菩萨身口意的功德，你看，你用这样去 Mula 理 Carya 解， Daltantrayana 所 adalah 有的一切光能量， segala pahala 是等于 pikir, 整个宇宙法界 pikiran, 十 ucapan, 方 dan 三世 jasmani 一切 dari 诸佛 seluruh 菩萨 Buddha 的一个 Bodhisattva. 光能量。好，数劫法轮，我们看到 Cakra 这个 Dharma 法 ini 轮，宇宙的日光上面那个圈圈，日光、月 ada 光、星光， cahaya Surya, 化为 cahaya 一个宇 Chandra, 宙的大光 cahaya 明圈。 bintang 有没有看到这个圈 berubah 圈？ menjadi 有没有看到你在哪里？ menjadi 在圈圈里面， lingkaran 在莲 cahaya 花上 angkasa. 面，那个小小可爱的
Dan di 莲 dalam 花 lingkaran 童 tersebut 子就 terdapat 是你。好，你在什么 teratai 光能量场？ dan 所 dalam 以 teratai. 意念根本上师， Sehingga bila kita 十 terus 方三 teringat 世 akan 一 Maha 切 Guru, 诸佛菩萨的光能量，一切的功德，宇宙的日光、月光、星光，整个宇宙 segala 是 energi 无 cahaya 穷 dari 无 para 尽 Buddha 的， Bodhisattva 十方 dari 一 angkasa 切 ini 的 tidak 佛菩萨也是无穷无尽的。 tiada 根本 batas. 上师如大日的光明，宇宙 Maha 的日光、月 Guru 光、星光，化 bayangkan 为一个 seperti 宇宙的能 selayaknya 量场。 cahaya 师尊 surya, 在中阿弥陀 chandra 佛 dan 开始， bintang. 这就是母净光。而当我们行者进入合一，一直进入合一拉回来的时候，当我们净光，我们净光显现的时候，这是紫净光。你常常在这数节法轮，在宇宙的光能量场、光体里面修法，这个法，我们运用数节法轮的观修，它就是 Kita gunakan 莲花童子数节相应大法。 metode ini sebagai metode 我们运用在临 Cakra Dharma, penjemputan dari Padma 光 Kumara. 台，在我们白事的助念，我们把往生者观想在宇宙的 Kita 能量场 bayangkan 里面，在根本上是佛菩萨的一个 mendiang 宇宙的能量 berada 场里面， di dalam 那么 energi 会是如何？ energi 自己的 angka 修 medan 行 energi 常 angkasa. 常在这个能量场里面会是如何 ？OK， Kita 今天 bayangkan 讲到 jika 这里， kita terus 时 berada 间 dalam 的关系， energi 我讲到这 energi 里 angkasa ini 会 akan 是 menjadi 如 seperti 何 apa? 让大家去想。下个 Coba 星期 kita 我们再 pikirkan. 讲到我们临终中阴的时候，层层分解的状态，我们就会知道我刚刚所讲的啊， Pada 刚刚 minggu 所 ke 讲的 depan, 也只不过是我们一 minggu 部分 depan 嘛，对不对？我们要离开 saya 一轨 akan membahas lebih 而 lanjut. 让我们平常修法啊最熟悉的部分，我来跟大家 Tadi 分享。 saya 我们要离 membahas 开一轨啊， tidak terlepas 但是 dari 大家不 sadhana 了解 dari 哇， ritus 一 sadhana. 轨原来是如此的不可思议。 Ternyata 这么直 ritus 接， sadhana ini begitu luar 今 biasa. 天相应法这么直接的告诉我们，我们灵性 Begitu 升华 jelas 的秘密， memberitahu 宇宙能量的奥秘，师尊最简单的语言 bahwa 文字来让我们去修法。 rahasia luar biasa 不 dari 要 angkasa ini 入宝山，空手而回。我今天留下一个 question， diajarkan 你 dari 觉得 Maha 在 Guru. 这样的修法里面会如何？啊，试试看吧。我说我们每一堂我们分享了之后，就是进入实修啦。我今天讲入我合一，啊，三光加倍，入我合一，讲到这个数节法轮，大家 Tadi kita telah bahas mengenai pemberkatan Tri Cahaya, kemudian masuk metode masuki diri, 心事当中 dan 你 Sakra 带着 Dharma 这 atau 份恩 penjemputan 典在 Padma 修法 Kumara. 会是如何？啊， Setelah 欢 ini 迎大 kita 家 coba 留 secara 言 perlahan. 啊，看看啊，你们透过这样的修法之后，啊，我们整个身心灵，我们的气场在改变啊，我们的觉受是什么？法喜是什么？跟大 Coba 家分 kita 享。 dengan 那么今天呢， kita 在深处中阴， fokus bersadana, fokus bervisualisasi, apa yang kita rasakan. 啊， Boleh 课 kita 就是 sharing. 这样点到重点。但是呢，深处中阴的修行跟临终中阴又是息息相关的，所以也不用担心。在下一堂课，我们进入临终中阴。所以 Baduk kelahiran 临终 dan baduk 中阴呢 kematian 它的外分阶段 saling 内分阶 berkesinambungan. 段是一个非常重要的教法，所以我把临终 Penguraian 中阴排 internal 了 dan 很多堂课， eksternal, 就是希望我们能够细说啦，啊，让大家明白。 pengajaran tentang penguraian eksternal dan internal dari Bardo adalah itu sangat penting. Sehingga saya telah membagi kelas ini jadi banyak kelas agar kita dapat membahasnya lebih mendetail tentang pengajaran tentang curah kasih jelang wafat ini. 我希望我们的临终关怀不是一个课程，是一 Saya 个 harap 生命的试炼场，是一个 cerah 实 kasih 修 jelang 的 wafat 一个 jelang wafat 真实 tidak 的 hanya 大家 sebuah 互 kelas, 相的共 namun 进入到 sebagai 这个因缘当中， praktek 未 langsung 来 dalam 中英文教的 kehidupan 度法的 kita 施法，我们 sehari-hari. 修法
无二无别啊。当我们明白了修法，你随时随地你都可以为任何有缘的人施行中英文教得度法， Sehingga 让 kita 往生者 dapat 能 membantu 7、8小时 orang-orang 领 sekitar 会 kita 我们的久别重 dengan melalui metode 增 penyelamatan 上 bardo 的一 ini. 切生命与生 Ataupun 命 8 jam mulai ini kita dapat 互相 mempraktekkan secara 效 langsung 应的 dan 一 membantu 切 banyak orang di sekitar kita. 所以我说，中英文教得度法不是只有上师法师会行法。我一直在讲 Sehingga 授这个法， metode penyelamatan 这个 pendengaran bardo 希 ini 望 tidak hanya dilakukan 每 oleh 位的同门都会明白 rohaniawan 是 Senfocong. 说 Namun 明白中英文教 bagi seluruh umat Senfocong 更 dapat 深 mengerti 的 juga 因缘里面，我们可以去帮助到、去拥抱到更多的在 dengan ada ikatan jodoh 生 ini 死 kita dapat 苦难 membantu 彷 banyak 徨 insan di luar 的中阴这个是 dan 我们 membantu 讲 banyak 授 bardo 中 yang 英教 lain. 得度法非常 Ini adalah inti dari 好，那么 metode penyelamatan 今 bardo. 天的课程就暂时告一段落，下面的时间我们就 Dan maka 给 kelas Q&A pada malam hari ini Q&A 好，谢谢，谢谢阿弥陀佛。 sampai pada 阿弥陀 pada 佛，特别感 sampai 谢 pada 莲月上 akhir. 师的精彩开示， Selanjutnya 没听够， adalah 真的是没听够。对，时间过得太快了。 selanjutnya 我 adalah 们在线的所有 sesi 的 tanya jawab. 学员朋友们，大家呢，请在公屏上打 Selanjutnya 上感谢莲月上师。我们用鲜花、掌声再一次感恩莲月上师的授课，非常的精彩。好， terima 因 kasih 为我们 kepada 上一 Acharya 节课呢， Silian 也 Yue 有一 yang 些 telah 问 membawakan 题 kelas 哈， dengan 有一 begitu 些伙 bagus. 伴有一些学员提出一些问题，我们可以请 Selanjutnya 后 adalah 台 sesi 的 tanya jawab. 后台组的老师们可以把这个问题打出来，我们可以请莲月上师呢集中的去回答一下。好，我们 Pertanyaan 看一下，第一个呢是莲花 pertama adalah 陈九妹明阳问的哈，他说阿弥陀佛，请问如 Amitofo 果一位 bila 昏迷病 ada 人 seorang 入 orang yang 医 yang 生医生只是 tidak 出来说 sadarkan 如 masuk 果 ke 要 dalam 急 unit 救， gawat 我 darurat, 们就要怎 namun 样了？这 dokter 种会 menyatakan 导 bila 致病人以后 dilakukan 可能会 penyelamatan 残 mungkin 疾或者不 akan 健全的生活品质。 menjadikan 那身为儿女是 orang 否 ini 要 mungkin 因为这种 sebagai 原因放 mungkin 弃 menjadi 救治， cacat ataupun 还 memiliki 是 kondisi yang 好 kurang baik. Sebagai seorang bagaimana kita 看到哈， apakah kita harus 要 menyerah 不要 terhadap 放弃 proses ini? 所占的一个关键点是，我们的急救对这个生命能不能走向治疗或康复的机会。这个是最重要的点。通常呢，我们一个昏迷的病人，你进入 Pada 要 saat 急救， proses darurat ini 通常 biasa 是 kita harus CPR pikirkan 或者是 apakah 电击 ini 或者是气切。 selanjutnya akan ada proses penyembuhan atau yang 走 lainnya. 到这样的地步，通常是脑部、心脏或者是肺部呼吸嘛，肺部。通常在这种情况之下，所以 Biasanya 呢， pada kondisi seperti ini 统一的回答说要不要救治，但是它的关 saya 键 sendiri 点是 tidak bisa menjawab CPR， apakah 比如说一个溺 harus 水的 melakukan 人 penyelamatan. 一个 Namun seperti 这 bila 个 CPR 溺水的人那你透过 CPR 让他呼吸，他还是可以呼吸seperti contoh orang yang tenggelam 苏醒过来， dan kita melakukan CPR 如果 dan 一个 dan 心脏 orang 在 ini 因为 tersadar, 水里 maka itu 中毒了 itu perlu 用 dilakukan. 电击去暂时让他的这个心脏恢复跳动，那这样的救治对他目前的状况是可以再延续治疗，乃至于可以康复，这个就是可以急救。 Yang terpenting adalah 但是 dalam 通常在末期的病人 proses penyelamatan darurat ini adalah membantu 在 ia 让他走向康复的时候， untuk dapat melakukan 我 penyembuhan. 们可以 Namun 再起急救。 bila 现在呢， dengan 很多 melakukan 的 penanganan 医院 darurat ini 在要不要 tidak 急 dapat 救的时 membantu 候，他就要让 pasien 你签上 untuk 一 melakukan 个 penyembuhan, 同意 maka 书， kita 要他 dapat 放弃急救的同意书。 menyerahkan 所以 saja. 你在签下这个同意书的时候那 Sehingga 要 pada saat 清 kita 楚明白这个病人 menandatangani 急救的 surat pernyataan ini, 必要性。 maka kita harus mengetahui 谢谢，这第一个。 pentingnya dari penanganan darurat ini. 好，第二个问题，莲花万亮 Pertanyaan kedua 上 adalah 师当身体受到极大的痛苦时，意 ketika 念上师的 tubuh 指导 mengalami 也没了，
rasa 这种情 sakit 况 yang 下 sangat 如 luar 何 biasa 补救？感恩 dan 神。 bahkan kita Tidak. tidak dapat mengingat mula cara bagaimana cara 所以 kita 我说实 dapat 行 melakukan 是 pelatihan 日 diri. 常的功夫，日常的功夫。我们在 Pelatihan 这 diri 个 adalah 我们的 hal yang 身 kita 体 lakukan 病 pada 痛 kehidupan 里面， sehari-hari. 我们如何安住，这个是 Dan 一个 bagaimana 非 ketika 常 kondisi tubuh 啊 kita 需 sangat 要被 sakit, 训练。 bagaimana cara kita 我经常也是 tetap 这样 tenang. 训练我自 Ini 己。 perlu 当我在病痛的 pelatihan. 时候，我如何 Seperti 安 saya 住？ sendiri, 这个下 bagaimana 个礼 cara 拜 saya menenangkan diri 好，下个礼拜 sendiri. 我为大家对这个问题哈，再来 Pada 更 minggu 深入 depan, 的，我用实际的例子 saya 来分享给大家。 akan 我曾 sharing 经 kepada 啊，因为 kalian 很 semua 长一段时 lebih 间， mendetail. 我常常 Saya dulu 在 pernah, 以前啦，还没有那么忙的时候， saya 我常 pada 常很 pada 喜欢 dulu 去关怀末期的病人。曾经有一位师姐，我的印象很深刻， saya sering 她在病房里 memberikan 面 bercurah kasih kepada orang yang 上司 sudah pada stadium akhir. 持诵上司行咒，每天都 Saya 持， bertemu dengan satu Sije. 但是我 Saya 现在好痛好痛，好每次念 Sije ini berkata, 洗涤后我就好痛好痛。 Sije ini berkata, tiap kali saya menjapa mantra Mahagoro, saya merasa sangat sakit. 在平常我们的病痛里面，为自己下功夫。 Bagaimana 我们的连登 cara 上司 kita 在进入 ICU 加护病 dalam 房的时候， dalam 全身 kita 插满 kondisi 血， yang sangat sakit, yang begitu menderita, bagaimana agar kita 这是什么功夫？ tetap melakukan pelatihan 很 diri. 多的例 Dan 子 seperti acara 可以 Linton 让 yang 我们提醒， sudah 大家 masuk 在这 ICU 里 masih tetap melakukan 让我们 meditasi. 能够 Ini 啊 butuh 成 pelatihan 为 diri. 这个我们生命当中的大善知识啊，我们去学习啊，这个我下次再把这个问题哈。 Kita sendiri sebagai kalian mitra, kita sendiri pun dapat belajar. 所以呢， Dan 现 untuk 在 pertanyaannya akan 在 saya 整 jawab 个 di 的医疗 minggu 体系 selanjutnya. 里面哈，在推动缓和疗法，最痛苦的在我们身上哈，癌症末期是最痛苦的，各种不同的癌症引发着各种不同的痛苦。 Kanker 好，所以 stadium 呢， akhir 在 ada 台湾 itu 我 yang 们 paling 很 menyakitkan. 多的安宁疗护跟缓和疗法，就是没有积极的治疗而进入疼痛的缓解。那么在医疗上，疼痛缓解是很重要的一环。啊，当我们在疼痛缓解的时候，会不会影响到我们的中音？不会，中音是很敏锐的。所以，当我们在医疗上得到疼痛的缓解，或许对于我们安住在我们平常的修行是很有帮助的，好吗 ？OK， 这个延伸下个礼拜再说哈。OK， 好的，谢谢。好，下一个问题，关于拔 Dan 管的 selanjutnya 问 itu 题。如 adalah 果病重者扬手 mencabut 牌， selang 可以 apakah 指给亲 bila 人帮他 seorang 拔 pasien 管，让他 tersebut 死亡， masih 拔管的人 belum 罪业吗？ waktu ajalnya belum tiba, 基 namun 本上 apabila 在 keluarga 医院要 membantu 拔管，一定有特别 membantu 的 pasien 标准。 mencabut 医 selang 生 ini, 不可 apakah 能 orang 随 mencabut 便 selang 的 ini 给别人 memiliki karma? 啊，所以如果在医院里面，我们判断，只要医生判断可以拔管 Bila 的时 dokter 候， telah 那 menyatakan apa 这 selang 个 boleh 病 dicabut, 人只是在 maka 靠 itu 着 bisa 仪器啊，这种靠着仪器活着。 menyatakan 所以 bahwa 呢， pasien 这样的 ini 病 dapat 人 terus 呢， hidup 只 melalui 要一拔管，他没有多久就走了，表示他是仰仗外来的仪器，这个拔管是没有问题的。我认为 Sebenarnya 啊， pada 我认为 proses pencabutan selang ini tidak menjadi masalah apabila dokter telah 病 menyatakan 人 bahwa 在末期的时候，我 dengan 们没有办法感受他的那种疼痛，好，所以呢，拔管 pasien ini sudah 在 tidak dapat 台湾 tidak 的 dapat diselamatkan 医 lagi. 院，它是有一个标准，它不会随便拔管。 Maka 那如 dokter 果 sebenarnya memiliki 我 satu 们 standar 啊， tertentu 在 yang 在一个病 menyatakan 人，我们随便在家里或在 pasien 地方 dapat 随便拔管，啊，那就可能因为拔管 pasien 而致死，就致 pasien 死 selang dari pasien 过 dapat 世 tercabut, 过世 dapat 的 dicabut. 是过世的，所以这个不用担心。好，当医生判定他可以拔管的时候，一定是他的生命现象只是依靠着外来的机器在帮助，而没有实际的生命力在其中了。嘿 ，OK。好的，谢谢上师。
好，下一个问题，请问上师，因为对根本传承上师的 Mohon 敬 tanya 信， kepada 圆 Acarya, 满了世尊心 uh, 咒800 dikarenakan 次， memiliki 此时的 keyakinan 一 yang penuh 生 kepada 生 Maha 能量 Mulya, 比较 Maha 强大。 Guru dan 在 sudah 内 mengucapkan 分 mantra 解 sebanyak 时，如果 800 所 juta 能 kali. 够持续的意念根本传承上师，那对于 Pada 本尊 saat 合一进入本尊境 proses 界，是 pengurayan 不是有 internal, 很大的帮助？ apabila 当然， seorang mendiang dapat 但是呢， terus 这 mengingat 这个 Maha 问题 Guru 很好 apakah 啊， dan 这个问 apakah 题 memiliki 刚刚啊， ban- 刚刚 dapat 这个 membantu 问题哈，这个受 mendiang, 到极大痛苦的这个 tentu saja. 这个问题哈，这个非常好的问题。只是说持诵上师心咒800万遍，一定哈接引 Bila 往生。 telah menjapa mantra Maha Guru sebanyak 8 juta kali, pasti akan terjadi Maha 4 mini loh, Pak. 但是我们在内分解的时候，这个并到我们 Pada saat 下 pengurayan 一个礼 internal, 拜，我们讲临终中阴的时候，我会讲，在我们临终中阴里面有非常珍贵的明光出现。第一道明光，第二道明光，再来就是接引。 pada saat minggu depan saya akan membahas mengenai penguraian internal, yaitu ketika cahaya pertama muncul, cahaya kedua muncul hingga dijemputan dan penjemputan. Minggu depan saya akan membahasnya. 好，下一个。我要回答这个问题需要一些时间呐，所以我留到下次成为我们课堂上的一个课程。好的，谢谢上师。好，下一个问题，在上一节课时，课程要点里有关于捐献器官及大体，我有 Pada 一些疑问， pelajaran 请帮助 sebelumnya 我理解一下 ada 问题。 membahas mengenai 捐献 pendonoran 器官 organ. 通常是捐给活人，但所谓捐献大体是否也包括做成标本 Pendonoran 供 organ 医 itu 疗研 diberikan 究用途？ kepada orang hidup. 如果做 Namun 成 jika 标本 pendonoran 供医疗研究 jasad 用 itu 途，那是否 digunakan 也和 untuk 捐献 studi 器官一样？ medis. 因捐器官只用部位所剩下部分通常都还火化，但捐大体就没有火化或安葬、海葬等。如果这样，还会鼓励捐大体吗？佛菩萨也会建议吗？谢谢。 Apakah dengan mendonorkan jasad ini, 捐 apakah 器官跟捐大体 apakah 的过程是不同的。 para Buddha Bodhisattva akan tetap 捐 menjemput 赠器官，它是判断脑死之后就可以了， pendonoran organ itu ditafsirkan 他的 dengan 心脏还在跳， ketika 在 otak 跳 telah 所以还可 mati. 以有这个一点点脉搏的现象，心脏还 Namun 在跳， jantung 但是 masih 所以我 berdetak. 们医疗上是以脑死来判定死亡。那么 Sehingga dalam 捐赠 medis 活体的器官 dinyatakan 必须在 mati 脑死 meninggal dari 才 otak 是 yang mati. 进行捐赠的，所以 Sehingga boleh 不是 dilakukan 捐 pendonoran 赠 organ. 器官的 Sehingga 一个 pendonoran 临 organ 终者，因为在台湾捐赠器官要自己写同意书，这表示你的菩提心。 seperti di Taiwan 所以你的 sendiri 菩提心要 pendonoran 升 organ 起 itu 的 perlu 善 surat 你临终 pernyataan 的时候 sehingga 你很 ini 清 adalah 楚 bentuk 我要捐赠 bodhicitta. 器官，我就必须经历这个过程。我愿意以 Saya 爱人间，这个美好的念力，在临终的时候，佛菩萨就会接引。 dengan saya memiliki bodhicitta ini, mendonorkan tubuh saya, mendonorkan organ tubuh saya ini 我 bagi orang 愿 lain, 意 maka 捐 kita 赠 sendiri 器 memiliki 官 bodhicitta 以爱人间，这个是菩提心。 untuk berbagi kasih 全 kepada 程 orang lain. 需 Ini 要 adalah 你的 bentuk 对色身的 bodhicitta. 执着你才愿意做这 Ini 样的事情。 adalah bentuk kita 所以这个 melepaskan 捐赠 kemelekatan 器 kita 官 terhadap 你在 tubuh. 死亡的当下，你的 Sehingga 就被接引了。 baru 这是 dapat 第一点。 dijemput 第二 oleh 点，我们捐 para 赠 Buddha 大体 Bodhisattva. Nah, 我们捐赠大 sedangkan 体的 untuk 这个往生者， pendonoran 称他 jasad 为大体老师。大体老师是因为他的大体 yang 捐出 digunakan 去， untuk 他是要 studi 被解 medis 脱的，所以称为 yang 大体 digunakan 老 untuk 师，提供为医疗之用。你 otopsi. 愿意捐赠大体， Bila Anda 你已经 rela 对你的这个肉体色身已经是没有执着了嘛，对不 mendonorkan 对？ jasad ini, maka Anda telah merelakan tubuh Anda. 清净的。但是 Maka 这个 kita 大体 bisa 老 bilang 师，他 pikiran 不 ini, 需要在脑 pikiran 死去 dari 把大 mendiang 体 ini 拿去解剖了。所以 bersih. 大体老师的这个大体 Sehingga 在12小时之内，
提供给医院解剖即可。所以，当你要捐赠大体的时候， pada saat 我们 menurunkan 联 jasad 系这个 tubuh 捐大体的这个往生者，他不但有捐大体的这个发菩提心的功德，同 tidak 时 hanya 呢， memiliki 他 bodhicitta 还可以在 menurunkan 临终 jasad 的时候 tubuhnya nih, 这 namun 8小时的一个 dalam 这个助念， proses 8 这 jam 个是 mulia ini 有机会的。所以 itu 这两个 dapat dilakukan 不管是 proses 捐赠活体心还是 didapat 捐 ritual 大体，其实 8 jam 我 mulia 觉得 metode 这个非 penyerapan 常 batu 幸 ini. 去掉执着，去掉对死 Saya 亡的执 merasa 着，而 pendonoran 把 ini 爱 adalah 这 bentuk 个 dari 化为最起 bentuk 的内 dari 心， merelakan 一定 tubuh, 得到 tidak 解脱。 melekat pada tubuh. 多方 Dan juga ini adalah bentuk 太 dari 棒了， bodhicitta. Dan 谢谢 saya 连院 yakin 上 pasti akan 今天的整个 memiliki 的分 bodhicitta. 享大家肯定收获匪 Ini 浅。 adalah bentuk dari 然后还有很 bodhicitta 多问 dan 题呢， akan 大家可以 dijemput 在 oleh 下 para 一节 Buddha 课，我们 bodhisattva. 也会再收集这节课里边各位学员所反馈上来的信息。我们下节课呢会集中请莲院上师来去解答。那今天我们跟着莲院上师一起学习呢， Pertanyaan-pertanyaan akan 中阴与 dilontarkan 禅 pada 定中阴。 kelas 深 pada 入了 malam 解 ini 了12 akan 因 dijawab 缘， pada 明白了 kelas 12因 minggu 缘， depan. 就明白了生命的意义嘛。我们这 Pada 一生 kelas 为什么 malam 要 hari 去 ini 修 kita 行？ mengerti 明白了人的生命 apa 诞生和死 pentingnya 亡轮回的 pelatihan 原 diri 因， dalam 显 kehidupan 示 ini. 生命在过去、现在、未来不断流转的过程。修行就是要返本，众生皆具有圆满的佛性。中阴分为清净与不清净的中阴，我们是幸运的，因为我们有在修法，清 Kita 净身口意，让我们在成佛的道路上， kita adalah 在转化和净化 kita adalah orang yang sangat beruntung 每个人 dikarenakan 的死亡 kita 都是不一 adalah 样 di 的， tahap 有 bardo 些 yang 人 bersih 死 dan 在 tidak 床， bersih dan 有些 kita 人死 dapat 在 melakukan 公司， pelatihan 有些 diri. 人呢可能死在家里，有些人可能死在了医院。不管死在什么地方，虽然亲朋好友可能会围绕在亡者的身边，但死亡的痛苦只有他自己一个人去感受，他人根本没有办法去分担，只有自己去感受四大分离的痛苦。我们以前曾经读过《无量寿经》，上面说人在爱欲之中，独生独死，独去独来。今天呢，莲月上师带我们认识了梦里中阴与禅定中阴及 Pada 其 malam 修 hari 行的 ini 意义，这 acara 就是 Linyut 学佛的 memperkenalkan 产物。 tentang 在面对死亡的时 bardo 候， mimpi 可 dan 以 bardo 恢复 meditasi. 坦然，有对应的方法去在死亡前和死亡之后保持觉知。那些需要我们平时修法中去准备的东西，今天莲月上师也告诉我们口诀，对吗？养兵千日，用兵一时。在面临死亡的时候，平时做的所有准备就能够用上。所以在面对死亡的问题上，学佛和不学佛有很大的差别。了解生命，精进修习真佛密法，透过 Dan 实修 kita 来 sebagai seorang 自养 sadaka 能量 kita 场，在 mengerti 睡眠 makna 中， sejati 在 dari 禅定中 kehidupan. 去懂得如何修行。 Kita 在下周五10 mengerti 月26日，台湾时间晚上8点，我们 dalam 由 kehidupan 莲 ini 月上师 kita 继续为 harus 我们 melakukan 讲授下 pelatihan 一 diri. 节 Pada 理 minggu 中 depan 中阴的第一部分， tetap di pada 外 hari 分 Jumat 解与 malam 内分解， acara 详细的去 Linyue 讲解 akan 地、水、火、风四大分离现象 akan 及 kembali 身心 membawakan 灵的 kelas 暂存 mengajarkan 和平 kita 敬请期待，我们准时上线学 dan 习。 akan membahas mengenai 我特别 pengurayan 感 eksternal 谢 dan 英语 internal. 翻译员乐 Terima 泉助 kasih 教，还有印尼语的翻译员图正师兄，特别感谢 pada 莲月上师 penerjemah pada malam 今 hari 天的 ini. 授 Terima 课， kasih 非常感 kepada 恩您。各位学 pembawa 员， kelas 我 pada 们下 malam ini 节课 acara 不见 Linyue. 不散。谢谢，谢谢，谢谢大家。 Dan terima kasih kepada semua yang telah mengikuti kelas pada malam hari ini. Terima kasih semuanya. 谢谢上师，阿弥陀佛。谢谢莲月上师，感谢莲月上师，感恩莲月谢谢大鹏讲师的主持，谢谢莲和上师，谢谢非常棒，谢谢大鹏讲师，大家下节课见了，上师教授，感恩你们教谢谢谢谢大鹏谢谢大鹏讲师，师兄，特别感谢莲月上师今天的授课，非常感恩。各位学员，我们下节课不见不散。谢谢，谢谢，谢谢大家。 谢谢大家，谢谢大家，谢谢上师，也感也恩影响我们的生命。谢谢上谢谢师，上师，感恩上师，谢谢上师，阿弥陀佛。谢谢上师，谢谢莲月上师。感谢莲月上师，感
谢谢大鹏讲师的主持，看吧，那轩你看到你知道？大家再见了。谢谢谢上司，谢谢大家，谢谢，拜拜。谢谢，谢谢。